Bebas kamoe. Kadang tawoe rumoh ureueng chik tanyoe hanjeuet. Taduek ngon-ngon tanyoe sigoe-goe lam sibuleuen sigoe hanjeuet. Kalau sabe-sabe oke lah, kalau sibuleuen sigoe hanjeuet. Tajak keu mawe kadang sibuleuen sigoe hanjeuet. Padahai awai tateupeue keu kawe daripada keu jih. Awai takeu mawe daripada meukawen ngon jih. Sekali-kali berilah izin. Kami takut kepada kalian sebenarnya. Rata-rata tanyoe lakoe takut keu inong. 95% laki-laki itu sebenarnya kon takut seubeutôi jih, nyang keu baper bawa perasaan. Takut keu inong. Banyak kami suami berbohong di luar sana demi membahagiakan kalian. Teungoh duek kamoe bak warong ngon-ngon. Poh 11 gohlom kamoe woe. Trok WA dari inong tanyoe. Teng, teng, teng. Ikut tiga. Tabaca. Pat jinoe. Meuteun apa tanyoe? Gadoh mangat rasa kupi. Nyoe bak warong teungoh lôn duek ngon-ngon siat seubab ngon teungoh beungoh ikeu meuwoe u Banda Aceh. Ijih inoe tinggai di warong inoe, keumandan lôn duek inoe siat ngon jih kupeungon ka trép hana meurumpok. Takirém. Takalon tarang nyang kupi, takalon cit nyan, takalon meungetik, meungetik, teungoh meungetik. Preh. Preng itamong. Tup tabuka. Hana tingak, wow. Nyoe meunyoe nyoe lagèe nyoe asoe WA, bang, yakin keu bang? Yakin, bang, tapeungeut ngon tanyoe, bang. Ibang dik oh hana bisa trép bandum kah. Kon peulaén bang aneuk di rumoh kureueng sehat. Padahai kon aneuk kureueng sehat, nini pelet teungoh meungamuk. Kan? Berbohong kami di luar sana untuk kalian bisa bahagia. Itu. Maka janganlah terlalu keras kalian kepada kami suami. Slow dong. Mana sekarang, Bang? Ya kan? Di warung nih, Dek. Lagi duduk sama teman, besok dia udah balik ke Banda Aceh. Oke lah, Bang. Temanlah dia sampai pagi, Bang. Sampai besok nggak Bang pulang, nggak apa-apa juga, Bang. Ha, geuh nyan. Nyan seunang that até kamoe, ah. Na tuho kamoe mé, kamoe peudeuh bangon lagak kalon lé, oh, seunang até nong lagak kalon, lagak nong lagak kalon. Meunyoe kumeungon ngon kah lagak kalon, lagak kalon. Trok beungoh jih hana woe keunoe. Inong kah lagak nyan. Bangga kami suami. Terkadang berapa banyak kami putus dengan teman-teman kami, putus kontak demi kamoe peutimang awak nyoe. Jangan terlalu keras juga. Ndak indah. Saling pengertian. Geuh nyan jih. Ilôn Teungku, kalau seandai jih meurumpok ngon lakoe lôn, meurumpok ngon ngon di Teungku, hana lôn dam watèe jih, watèe lôn meurumpok ngon ngon lôn Teungku, ka idam. Nyoe deungoe ilèe. Kalau kami bertemu dengan teman kami, nggak kewajiban kalian tam kami. Tapi kalau kalian keluar rumah, itu kewajiban kami tanyakan, "Ke mana kau, Dek?" Tanya jih wajéb, nyoe hana teuh desya kamoe. Nyan kewajiban kamoe. Maka, ya, di akhirat nanti kebanyakan laki-laki duduk di neraka Allah itu bukan karena tak sholat. Bukan karena hana seumayang, hana puasa. Tapi peucit, kebanyakan laki-laki yang duduk di neraka nantinya, ibu bapak, seorang suami yang tak merasa cemburu kepada istri ketika istri dan anak mereka bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inong teubiet malam, lakoe slow dong. Inong hana seumayang, didiamin aja oleh suami. Ini yang jadi masalah. Sebab nyan kamoe diadili singoh lé Allah Ta'ala. Bila kami masuk ke surga Allah, kalian nanti masuk ke neraka, kami akan ikut kalian nanti bila kami tak menunaikan kewajiban kami terhadap kalian. Tapi kalau awak nyoe tamong lam syuruga, kamoe tamong lam nuraka, awak nyoe hana ikot kamoe, tinggai peugah bye-bye. Selamat tinggal, bang. Ha, gét-gét keu bang inan, bang. Hana kaitan ngon awak nyoe. Lakoe tamong nuraka. Inong tamong syuruga. Teunang tanyoe até icing. Hup icing. Pulan bin Pulen dari ie meulé ék keunoe. Tanyoe cit ka susah tanyoe. Cit ka tateupeue, sim hana. Pajak maté. That cit ka jameun kon hana aju. Di donya seumayang tan meujudi, oh tanyoe meuinong, oh tanyoe mudah meusabu-sabu, teuka puasa meusiuroe, tanyoe mayang geuhui, mangkon gét buet. Pulan bin pulen dari Imeulé jak keunoe. Awak nyang turi-turi geutanyoe cit ka ikheun-kheun, kara, kara, nyan banyak na. Aju, aju, aju. Ka meunurot kaki banyak, yakin lôn, yakin lôn hana seulamat. Cit oh hana seulamat. Bék gob meutanyoe yakin hana seulamat tanyoe. Teupeue tanyoe, ya Allah, Tuhanku hana seulamat, ya Allah, hana seulamat. Tuhan hana seulamat, ya Allah. Dari Imeulé, bang. Oh, ka jeuet Aceh nyoe. Jeuet meunegak mata lôn sampai Aceh dia. Dekat jatah. Tapi apalah cing-cing lah. Cing. Lagèe nyan icing lé malaikat, geucing lé malaikat, jitron blah wie jak bak tanoh. Kheun malaikat, "Mak, bang, anco dak buet bang di Imeulé nyan?" Anco. Kita nyan salah meutuku dia jaweueb biuk malaikat. Mayang na? Gogo na malaikat, gogo na. Uroe raya pih na kujak teubiet malaikat. Puasa? Lôn mina laôt tinggai payah puasa grah tu. Laôt uroe jalan malaikat, karat tu malaikat. Meusiuroe hana bang. Keu hana meusiuroe bagi masuk hana bagi. Na puasa sikan uroe nyan ikut kali. Buka aja. Ih. Cu cit bang ayo. Lôn Sabang tinggai malaikat. Imeulé Sabang. Meujudi, meujudi ureueng nyan bang, ilôn kon galak lôn malaikat lôn. Awak pakat-pakat lôn, awak meu'en chip. Ujoe-ujoe teugok ilôn HP Android dah hana carông lagi peurunoe di awak oh. Teugok-teugok, teugok-teugok, nyan chip hana bisa meu'en lé nampak bongkar ku meu'en slot mah. Ina cit habéh mangat cit ka sigoe-goe meunang, sigoe-goe talu, goe meunang, sigoe-goe talu. Pi le talu ngon meunang, pi kukarak cit aju lé pakon maju lagèe nyan. Jadi bang, peue jadi malaikat nyan ka habéh ku mengaku ah. Awak laén nyan mengaku dah. Lé tu. Ata gob na mancok bang, pantang meulikot ngon gob. Mangat ata gob. Mulai. Kadang-kadang malaikat geuh nyoe lôn putôh, lôn peureulèe grek, hana grek, wak rawu nyoe saboh ha. Na grek gob likot moh, kupeuplueng nyoe saboh ilèe, kucèk laén. Bang keudeh bang. Keudeh, keudeh. Ma pajan cit, nyoe kon jinoe, keudeh ju. Lam nuraka. Ilikot nyan, inong tanyoe. Pulan binti pulen dari Imeulé, keunoe. Tanyoe ibu bapak ahli majlis taklim kakak. Seumayang hana tinggai. Keu lakoe tataat walaupun jih hana seumayang. Hai kan? Duduk kita di atas dacing itu. Ha, timang. Ka siap ka? Dah malaikat. Jeureunih dah i muka ka? Ka taman biuk malaikat. Alhamdulillah. Gèt. Meunan cing lé malaikat, srot ditron blah neuen bacut. Alhamdulillah. Kheun lé malaikat watèe nyan, "Alhamdulillah walillahil hamd." Makcik, "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong gata lam syurga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Tamong, tamong, tamong. Tamong dalam syurga, Ibu. Teutanyoe tamong lam syurga, na tapeuduli lakoe nyoe lam nuraka? Ha? Han tatanyong bak malaikat, lakoe lôn bak malaikat. Ha? Meulimong han tatanyong. Meuteuingat han. Ada ihôi lé lakoe nyoe umpama jih, "Mai nyoe lôn." Oi, na. Nyan ada ya? Lôn keudeh bau. Lôn nyoe kiban nyoe. Kiban-kiban nyang gèt ju inan. Oh, Teungku, inong lôn hai tem lagèe nyan, Teungku, inong lôn sayang keu lôn, Teungku. Kamoe ka lheueh janji di dunia dan di akhirat, Teungku, sayang sabe sayang. Bang, sayang hai donya, Bang. Di akhirat hana sayang. Di akhirat soe keu meusayang-sayang, apui nuraka lawan, soe keu meusayang. Keu meuwak puan na lah nyan. Hana sayang. Putôh gaséh sayang lakoe keu inong, putôh gaséh sayang inong keu lakoe, putus kasih sayang anak kepada orang tua, orang tua kepada anak, hilang. Bèk di akhirat, kakak ibu lôn tuan ban bandum, gaséh sayang inong bak lakoe, di donya nyoe bisa putôh gaséh sayang inong bak lakoe. Meunyoe lakoe hana péng, bèk ilèe ngon apui, Bu. Hana péng, betapa banyak istri meninggalkan suaminya yang kere. Tinggai nyoe. Teungoh malai bungkôh dah. brek-brek keu maté nyoe na. Ya kan? Putôh kasih sayang. Makanya adik-adik yang muda-muda deh, kerja kalian. Watèe meukawen singoh mangat awak nyoe. Bèk lé main slot. Nyan bieu-bieu keunan, bieu-bieu keunan. Tak menjanjikan kebahagiaan bagi kalian itu. Beu le péng. Beuna péng, keureuja beuteutap. Cleaning service tu enggak masalah, pokok keureuja. Kon piléh-piléh boh bak jalan tu, hana masalah. Rot ka tacok ata gob. Ka tacok boh, ka ata gob. Lôn hana peureulèe péng, Teungku, sabab kamoe ka lheueh janji seutia seuhidup seumati, Teungku. Lôn keuneuk kawen, kamoe ka lheueh janji, lôn peugah bak jih lôn hana péng, hana masalah, ikheun tanyoe cinta seuhidup seumati. Hei, dek, deungoe beugét. Deungoe nyoe. Cinta-cinta hana, kan? Hana cinta. Bohong itu semua. Bullshit. Hana, ya. Tak kalian temukan cinta yang sejati selain daripada cinta dan kasih sayang orang tua terhadap kalian sendiri. Nyan nyang na nyang sejati, laén hana. Lôn peugah apa maknanya lôn sama-sama sayang bang, lôn hana peureulèe keu péng bang, nyang peureulèe lôn keu bang, bang baneng. Ndak ada itu, mana ada, ndak ada itu. Yakinlah kalian. Meunyoe hana péng, meunyoe ka deuk trok 3 minggu, peue cinta, cinta peue, cinta peue? Cari uang kalian. Tapak péng. Jak bak beuet jangan tatem lé. Kawai malem tanyoe keu tuku. Kalau kalian yang masih ngaji, nyoe adik-adik lôn tuan yang kalian masih di dayah, masih di pesantren, cari ilmu terus, ngaji, ngaji terus. Ayo, bèk pike-pike keu inong. Singoh kon meunyoe ka malem, meunyoe kon awak nyoe pike keu inong, inong pike keu awak nyoe. Ngon-ngon mak inong ai pike, "Eh, item na tungku ngon aneuk lôn peuh hana, eh, item peuh hana, eh, item peuh hana." Hai kan? Akhirnya ini, kadang nyang mantong-mantong buet-buet ju. Bèk kadang-kadang ngon WA jinoe. Mapai, mapai ju, mapai, mapai ju, buet, buet ju, mapai, mapai ju, buet, buet ju, mapai, mapai ju, buet ju. Ngon meukawen ju, tanyoe nan, nan ju, ju, nan, nan ju. Hai, lôn ilèe boh, karat ju ilèe, lôn ju inong tong ilèe, peugah nyan. Umu-umu 37 meukawen. Man awak nyoe. Ha, malem. Nyang han tem jak beuet kiban gu, minta péng, bantu dayah singoh juga kaya. Jak beuet pih han. Tina dayah lagèe bantu pih han tajok. Mako hanco dak buet tanyoe. Kalau han jeuet tanyoe keu ureueng beuet, bantu ureueng beuet dong. Ngaji, minta. Oh, Teungku, uang itu bukan segala-galanya, Teungku. Beutôi lagèe awak nyoe kheun, lôn teupakat cit uang nyan bukan segala-galanya. Tapi perlu digarisbawahi, segala-galanya kehidupan di dunia pakai uang. Dari hal yang paling besar sampai kepada hal yang paling kecil pakai uang. Jak seumayang bak masjid, pakai péng. Ngon bloe bajèe, ngon bloe ija. Ujoe jak seumayang bak masjid, bajèe han, liweue han. Bulat geuradong ikot imum na. Allahu Akbar, dia likot. Engko imum hai depu tanyoe nyan. Rukuk, engko imum rukuk, tajud sujud. Deuh-deuh tu malong kalon. Watèe saleuem Teungku Imum, nyan ju phon ikalon, hana jadeh saleuem keudua. Saleuem keu phon ma keu kajak keunoe. Tanya ya? Meunyoe hana bajèe lam seumayang, seulamat. Gohlom trok saboh rakaat, kicik telepon ju ketua pemuda. Pat jinoe. Rumoh bak kicik, ka pakat ngon peuet droe, ka mita lo sigoe. Butuh kita uang. Menikah butuh uang. Nyang gula-gula meukawen, meuh 4 juta leubeh nyoe. Kalau hana awak nyoe peusapat jinoe maté plat awak nyoe, yakin kok. Peuet dua. Untuk baroe peuet dua. Mai Sabang hom kadang beda meuh. Peuet dua. Peuet dua kali 20. 90 juta beuna péng keu jeulamé dong, gohlom keu peunuwoe. Mahan teuingat tanyoe. Teukeunok meukawen 20 manyam, nuwoe lom. Teumeuteun apah tanyoe. Ya, harusnya siteusak leupah, hai. Kalon tanyoe hana péng. Ya, hana péng. Mah han seusak leupah. Han ipeukawen ka tuha. Aneuk peukawen hana péng. Keuluwarga inong 20 manyam. Nyoe ék 20 manyam, ék, meunyoe hana ka geubèk. Geutanyoe meunyoe hana ngon nyan pih hana ék tanyoe. Makanya peusapa péng, adik-adik. Yang kalian suka main slot, udah boleh berhenti. Judi kalah buat membuat kita penasaran, menang membuat kita menjadi ketagihan. Hana ureueng nyang kaya ngon judi deh. Han bangga tanyoe, han seunang tanyoe lam keuluwarga meunyoe galak main judi. Betapa banyak keluarga hancur disebabkan oleh judi. Betapa banyak anak-anak terlantar disebabkan oleh orang tuanya suka berjudi. Kayaknya abang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka jeuet piôh, terutama adik yang muda-muda gohlom meukawin. Jaga awak nyoe, jaga droe awak nyoe. Meunyoe jak bak jalan meu-mé Honda, bèk peulumpat-peulumpat Honda. Awak nyoe gohlom meukawin. Peulumpat Honda hana peugalak dah tanyoe, ipeugah lé gob lagèe nyoe, hana peugalak dah tanyoe. Mantap kah, mantap kah, mantap. Ah, jungkat laju dah nyoe. Saboh ban Honda. Teukeudi rubah patah gigoe, soe nyang tanggong? Kon tanyoe cit, ya. Nyoe adik-adik nyang gohlom meukawin, nyang muda-muda, adik kalian yang laki-laki, kalau tak punya gigi, siapa mau sama kalian? Nyoe adik-adik nyang inong-inong hana gigoe, jak lamar awak nyoe, tem awak nyoe. Hana keupeue adok tanyoe. Watèe ikim kong gleh seupôt deuh. Lagèe tamong lam gua Hira ai. Jangan. Oke ya, baik-baik. Jak mau anda biasa-biasa tu. Insya Allah dengan demikian aman kita. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Kan? Jadi ibu bapak, itulah kelebihan daripada kita umat Nabi Muhammad, diberikan oleh Allah miet amalan, kemudian banyak labanya, banyak fadilahnya. Mewakafkan Al-Quran. Ya kan? Seiring Al-Quran masih dibaca dengan wakaf kita itu, pahalanya mengalir selalu kepada kita. Tawakaf tanoh untuk pesantren, tawakaf tanoh untuk dayah, tawakaf semen untuk masjid. Selama semen masih dipakai, selama itu pula pahala akan selalu sampai kepada kita. Dan nyoe ibu-ibu tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah, kita laki-laki sebagai suami seorang pemimpin, ingat abang lôn tuan bandum, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Wali kota akan diminta pertanggungjawaban atas kota-kota yang pernah mereka pimpin. Keuchik camat akan geulakèe tanggong jaweueb lé Allah Taala singoh ateueh kecamatan yang pernah beliau pimpin. Pernahkah amar ma'ruf nahi mungkar ataupun tidak? Sidroe keuchik geulakèe tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Apakah dia pernah memerintahkan amar ma'ruf nahi mungkar kepada rakyat dan masyarakatnya? Bila tidak, maka bak watèe nyan keuchik akan geulakèe tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Ha, nyan keuh nyoe. Makanya nyoe bak keuchik, iyue awak nyoe. Masalah item urusan 24, pokok ipakat, ajak. Jamaah tanyoe, jak majelis taklim. Jangan bosan, nyan dong. Supaya glah dari pengadilan Allah singoh. Geuh nyan ji. Keuchik? Padum thôn nyoe keuchik? Lapan. Trép dah kah? Dua boh periode malaikat. Mangat tak awak ngon lôn malaikat? Periode. Berapa orang? Ramé malaikat. Pernah amar ma'ruf nahi mungkar? Lôn urusan adat malaikat. Kon Islam kah? Islam. Punya wewenang? Punya malaikat, saya keuchik. Meurumpok awak nyan teungoh main slot na katam? Hana malaikat, lôn kadang teugok-gok na cit inan. Umpama. Nyoe hana, alhamdulillah. Awak nyan duduk bak pantai bukan dengan mahramnya. Kau berada di sana, pernah kau larang? Ndak, malaikat. Urusan orang mana ada kita pula, malaikat. Itu urusan pribadi mereka masing-masing. Kau pemimpin. Pemimpin diminta pertanggungjawaban atas apa yang kamu pimpin di dunia. Hari ini, kau tak lewat menjadi pemimpin, maka duduk di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Maka layak bagi sidroe keuchik jak tam ureueng duek bak pantai. Sangat-sangat baik bagi seorang keuchik atau seorang camat geupeugah peraturan yang baik menurut syariat, yang dianjurkan dalam syariat. Kita jangan membantah. Na aneuk-aneuk tanyoe nyang duek binéh-binéh pantai, umpama jih kon itam lé bak keuchik, atau itam lé ketua pemuda, bèk inan, bèk inan, bèk inan. Bèk na. Trok mak agak garang di u. Ka tam lôn, ka tam lôn. Galak-galak ai. Nyoe meudesya ngon Tuhan, ngon desya ngon kah, ngon kah, kah, ngon dia, kah, ngon dia, aneuk lôn na meunuraka. Ngon kah. Hana isa lagèe nyan. Nyoe ibu apa? Nyoe teukeudi na ureueng chik lagèe nyan apa? Ada nyawa ju, hana peue, hana peue panyang lé ya. Keubek tam lôn. Hana payah tam. Tanyoe woe ju. Teungoh beungoh iduek lom, tam lom, trok lom uji woe lom. Teungoh beungoh iduek lom, tam lom, woe lom. Dia lagèe nyan dong bèk bantah. Nyoe tabantah karu. Kupiah tam, hana kutam, kupiah inoe. Lagèe nyan jih, woe ju tanyoe. Pakat kutu muda, kutu jak woe. Hana peue takarat noh, nyoe ilap noh. Cit basa-basa kurong si'oh dinoe. Woe tanyoe. Singoh nyan na tam dah, singoh nyan na tam dah. Bèk peuleueh droe. Ai dak tam ya. Mak ai meudoh na ita. Oh, bèk lagèe nyan. Tanyoe peuleueh keuwajiban tanyoe. Kon masalah tam hana tam nyan. Masalah peuleueh keuwajiban tanyoe di pengadilan Allah nantinya di akhirat. Maka kamoe agam nyoe ibu bapak sulit masuk ke syurga Allah. Payah dibandingkan awak nyoe. Awak nyoe nyang paling mudah tamong lam syurga Allah. Kamoe. Toh kamoe peutimang desya kamoe. Toh kamoe peutimang keuwajiban kamoe lam keuluwarga. Toh kamoe peutimang pangkat dan jabatan kamoe watèe mantong udép lam donya. Meupayeuk-payeuk, meulapoh-lapoh kamoe di akhirat nyoe. Meukarat nyoe. Cuman nyang na leubeh kamoe, teukeudi awai awak nyoe tamong lam syeuruga, terpaksa kalian wanita menunggu kami suami kalian, walaupun kami lama di neraka. Nyan nyoe awai awak nyoe tamong syeuruga, kan? Teupaksa preh kamoe. Preh ka pintu. Keu lé bidadari dan dayang awak nyoe. Kiban kak, na deuh-deuh bang iwoe kak? Hana. Trép rasa lôn bang kak, ha, kong beulaén dah seulama meukawen ngon kak hareuem hana teubiet musalam sigoe. Seulamat kadang ah. Preh tu. Ha, awaknyan preh. Tapi kalau kami yang masuk ke surga, kalian di neraka. Hana kamoe preh awaknyoe. Teubiet-teubiet ha, bak bèk. Kamoe na para bidadari, tujoh droe saboh teumpat éh. Inan kamoe ju. Awaknyan teubiet-teubiet han ka geuhan. Nyang urusan awaknyan. Inan ma leubeh kamoe biôh. Geuh nyan. Makanya ibu-ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pimpinan dalam rumah tangga itu suami. Suami wajib memerintahkan istri untuk sholat. Wajib, walaupun dirinya tak sholat. Tanyoe lakoe hana seumayang, inong yue seumayang, aneuk yue seumayang. Seumayang kah? Mai tanyoe. Lôn laén. Peue ma laén lah. Meunyoe lôn hana seumayang, hana meusangkot kah. Meunyoe kah hana seumayang, meusangkot lôn singoh tangkurak kah, ha, ka seumayang. Geuh nyan jih. Kita seorang mukmin, seorang muslim, walaupun kita bermaksiat, wajib kita melarang orang lain untuk maksiat. Tanyoe ureueng meu'en judi, meunyoe na ureueng meu'en judi sampoe tanyoe, dam jih, wajib dam. Ikah bèk kamen. Mai bang, bang laén. Pokoknya bang bèk kamen. Dam. Tanyoe walaupun tanyoe mantong maksiat, nyang maksiat goh dam. Dam. Keupeue jak tam lôn? Ibang tamah meu'en. Ilôn kutam kah mangat lheueh lôn di akhirat singoh dua boh lheueh lôn. Setidaknya singoh lheueh bak kutam kah. Meusangkot lôn bak buet lôn. Aséng lôn kah. Meunyek-nyek dak udép kah. Lambông lam laôt deungon lheueh. Nyan dah jih. Tam jih. Tanyoe hana seumayang, na gob hana seumayang, yue seumayang. Seumayang, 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 seumayang. Yue inong seumayang. Ha, geuh nyan, aneuk yue seumayang, bah. Dan didik, ajarkan anak kita tentang salat. Insya Allah, dengan demikian, istri nanti akan menjadi istri yang salehah. Anak kita pun akan menjadi anak-anak yang salehah di kemudian hari, saleh dan salehah. Ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen buleuen Syawal nyoe. Jadi, mari sama-sama geutanyoe nyoe menyambung tali silaturahmi sabe-sabe geutanyoe. Na nyang mupake sabe-sabe geutanyoe nyang lagée geupeugah lé Pak Keuchik. Ini kan baru siap kita itu pileg ya. Pemilihan caleg, kemudian pemilihan macam lah gajah guda. Na nyang selisih paham, abang-abang lôn nyang caleg talu bang. Peumeu'ah laju. Péng-péng awak nyoe nyang ka icok lé awak nyoe peuidin ju keu nyan. Hana peupreh lé pulang, hana pulang lé, maté hana pulang. Peumeu'ah ju. Keu nyan jih. Ngieng jong maté, ya Allah, Tuhanku, péng lôn icok lé awak nyan. Ka lôn peuamphon donya akhirat, ya Allah, hana lôn peudesya awak nyan donya akhirat. Dah hana itôb lôn han kheueh. Ka lôn peuamphon, ya Allah. Geuh nyan dong jih. Tim-tim sukses nyang hana-hana bagi péng caleg tapeuhabéh droe-droe tanyoe jak lakée meu'ah. Lagée nyan. Kon na tim-tim sukses kan. Jok 20 juta bagi 10. 10 juta meutam-meutam, meutam-meutam habéh. Keunan nyan, nyang lakée meu'ah ha. Meunyoe na péng pulang balek. Nyoe ibu-ibu meunyoe na nyang le cok péng roh nyan pulang balek jeuet cit. Leubeh gét. Hana lé teungku ka habéh lakée bak ayah aneuk miet. Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Ingat ya, péng 300, péng 200, péng 1 juta nyang tacok nyoe ibu bapak, kita beli beras, kita beli nyoe beli jih, dipajoh lé aneuk tanyoe, dipajoh, tapajoh itanyoe, dan nasi itu menjadi darah daging bagi kita, dan ketika itulah tubuh kita beu-o untuk ibadah kepada Allah. Pakon? Karena tumbuh dia daripada sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan demikian, kalau na péng pulang balek, nyang hana tok-tok pulang balek. Bak awai lom tapulang, ai lôn nunggu bak awai lom. Bak awai keu bak awai. Ilôn tugaih lôn peugah. Setidak jih di malaikat singoh na peue lôn peutanggong jaweueb, ka jeuet. Na ceuramah di Sabang Teungku Ismail, Ismail? Na malaikat. Di Ie Meuliek? Na malaikat. Na teupeugah yue pulang péng caleg nyan? Na malaikat. Pakon hana pulang? Batat tungang malaikat. Habéh. Selesai lôn. Ilôn kan peuglah-glah droe jih. Nyang meu'en glah-glah droe jih dong. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen daripada Aidil Fitri, halal bihalal, menghalalkan kesalahan saudara kita terhadap diri kita dan tamat tatem jak lakée haleue desya-desya tanyoe bak syedara tanyoe. Peumeu'ah desya lôn, bang. Tapi ingat, kalau dosa yang berkaitan dengan harta, wajib peugah. Jak bak caleg. Peuampon desya lôn, bang. Péng bang 300 nyoe lôn cok. Tapi hana kutôp bang. Oh, ramé bak jok bang. Kusampôh mandum teumasuk ata bang. Hana kupantang bang. Teungoh meukarat dak pada nyan. Bang peumeu'ah desya lôn bang. Alhamdulillah, meunyoe ka lagée nyan ka mengaku ka kupeumeu'ah. Teungoh-ngoh lagée nyan lom. Rencana bang. Hai. Peugah jih. Peumeu'ah desya lôn, Pak. Kaméng bapak nyang saboh umpung, Pak, lôn tukang peusoh, Pak. Kon teukeupak ya, Pak. Mak kah peusoh. Mutatat jaroe. Habéh kacau. Sip han, Pak. Woi, nang kusambung lah baru aborti. Keupak peumeu'ah desya lôn, Pak. Jawa peumeu'ah desya lôn, Jawa. Hang kupeumeu'ah. Ka jeuet hana Jawa peumeu'ah. Nyoe ka lôn mengaku. Kaméng Jawa lôn bayeue. 15 boh hana ka tinggai meusaboh. Nyang untông umpung hana lagot ya, Bang. Nyang lagot umpung, umpung, umpung kupeurét lam moto nyan. Padum ka peubloe nyan? 15 juta ya, Bang. Jeuet cit, nyoe karena kah ka mengaku, kah bayeue 14 juta nyoe. 1 juta diskon. Diskon mengaku. Gét ya, Bang. Insya Allah teungoh lôn bayeue ya, Bang. Hana kubayeue sigoe ya, Bang, kubayeue biôk-biôk. Nyoe teutap lôn bayeue. Lôn ngieng tobat bak Allah Taala. Ya, Bang, peuampon desya lôn ya, Bang. Nyoe ateueh na utang lôn. Maté tanyoe, Bang, gohlom sempat tabayeue umpama jih. Maté tanyoe gohlom sempat tabayeue. Allah nanti yang akan membayar kambing ini di akhirat. Nyoe leubeh ureuëng mengaku. Allah sangat sayang kepada orang yang jantan mengakui kesalahannya. Nyoe lôn bayeue ya, Bang. Tapi lagée nyoe ya, Bang, kon. Bék ya, Bang, peugah-peugah bak gob boh. Bak kompala ilôn di Ie Meuliek, aneuk lôn inoe, inong lôn inoe, mak tuan lôn inoe, bang lôn inoe, malée lôn, malée syedara-syedara lôn. Nyoe ka lôn mengaku, bék ya, Bang, peugah-peugah bak gob boh. Teunang ka, hana ya, Bang, peugah doh. Ya, Bang, kawin cit, ya, Bang, cok ata gob. Teunang ka, hana ya, Bang, peugah. Man beda kah ngon ya, Bang, kah ka mengaku ya, Bang, hana ya, Bang, mengaku. Nyang dua boh kaméng aku ada ya, Bang, nyang kacau ada. Nyang kena ya, Bang, peumeu'ah, aku ada ya. Piyah, Bang, nyang pi meu'ah. Hai geudong lé. Ih, han ka jih. Nyang ata gob ka sampôh laju. Nyoe puasa nyang model-model lagée nyoe. Nyoe pada inti dan dasarnya, Ibu Bapak, tanyoe nyoe tateurimong puasa dengan lidah, namun kita menolak dengan hati kita sendiri. Nyoe Bapak Ibu bandum, nyoe suasana Idul Fitri karena Ramadan baru meninggalkan kita. Nyoe Ibu biôh lôn sampaikan untuk ileumé tanyoe ukeue singoh, untuk ileumé tanyoe Ramadan ke depan nantinya. Supaya agar kita menjadi golongan yang pertama, yang di mana itu semua yang didoakan, yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala diampuni segala dosa dan kesalahannya. Dan merekalah, awaknyan kheueh nyang meuteumé Aidil Fitri pada hakikatnya, bukan hari raya saja. Nah, ya. Nyoe keu ileumèe puasa ukeue. Ingat-ingat mantong. Atau puasa-puasa sunat ukeue nyoe. Dan lima perkara yang dapat menghancurkan pahala puasa yang sering dilakukan oleh orang yang menerima Ramadan dengan lidah namun menolak dengan hatinya. Oke, ya. Banyak baca. Nah, mudah-mudahan sama kayaknya. Dalam bulan Ramadan, setidaknya nyang dak jeuet nyoe lé ureueng raya, bèk licin, bèk teuga teumuna. Inong bèk bagah beungèh keu lakoe, lakoe bèk bagah keu beungèh keu inong. Nyoe abang-abang lôn tuan, perlu kita sadari, bang. Kon tanyoe mantong nyang hèk mita raseuki, inong pun tak kurang lelahnya di rumah menjaga anak-anak kita. Mesti sadari, ya. Bèk nanti tapike hai tanyoe dong, keadaan inong hana tapike. Ban telepon inong, umu hana ibuet HP, tidak teumuna. Hana ka bubuet HP, oh, kajak lam lé tu. Bèk lagèe nyan, kadang inong dia teungoh seumeurah, kadang inong dia teungoh peuteungeut aneuk. Mesti sadari ke sana, supaya mudah batin tanyoe menerima kebenaran. Peron ho. Ibu bapak bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bèk bagah beungèh. Sebab apa kon? Nyang le bagah beungèh lam buleuen Ramadhan nyan biasanya, oh, tanyoe agam. Tanyoe agam, Pak. Nyoe ibu-ibu, nyang le bagah beungèh lam buleuen Ramadhan, inong peue agam? Agam. Agam. Nah, tengok. Agam. Sebab inong nyan pada umum jih gèt mandum. Ah, betul, ya. Agam. Nyoe awak nyoe agam. Cuba perhati malam nyoe. Nyang deungoe dakwah ramé inong peue ramé agam? Inong. Nyang tem wirid Yasin ramé inong peue agam? Inong. Nyang tem jamaah inong peue agam? Mengaji nyang ramé jak beuet, nyang inong peue nyang agam? Nyang ramé lam nuraka inong peue agam? Kalian baik. Namun kalian paling banyak di neraka nantinya. Kenapa demikian? Nyan perlu kalian sadari. Nyan Nabi peugah lagèe nyan bak malam Mi'raj. Kalian baik di dunia ini. Bak mantong inong, bak wirid-wirid inong, bak jamaah suboh inong, kamoe agam payah. Makanya, tapi kenapa ketika Nabi menengok ke kanan lam neraka dilèe, kebanyakan daripada penghuni neraka itu adalah perempuan? Kenapa? Apakah mereka tak sholat? Peue awak nyan hana seumayang? Peue awak inong nyan hana puasa? Kon. Mereka puasa, mereka sholat, mereka mau bersedekah. Nyang ramé lam nuraka, ibu bapak, yaitu seorang istri yang tidak berterima kasih kepada suami mereka sendiri. Waduh, rakyat. Nyang hana terima kasih, terima kasih. Mit hana le diterima. Nyoe, nyoe lagèe buleuen Ramadhan. Kalau hana péng tanyoe, lakoe tanyoe kureueng BO, tanyoe bagah beungèh. Kiban han bagah beungèh, Teungku? Geuh nyoe jih kakak. Nyoe lôn peugah nyoe kon lôn paksa awak nyoe ka. Bibi nyang na. Beulanja nyang geujok keu tanyoe bibi nyang na, teurimong nyan mantong. Pakai bibi na. Oke, jadi jangan kalian paksa, kami juga mencari, sedang berusaha untuk membahagiakan kalian. Saba awak nyoe dang-dang ya. Dang-dang nyan saba ilèe. Teungku bak teungku peugah, oh, keu, mau nyoe kon lôn peugah, soe jipeugah? Awak laén ka ideh peugah? Saba jih. Jadi bapak-bapak lagèe nyan cit. Ngon abang-abang lôn tuan adik-adik. Nah, ya. Pakon buleuen Ramadhan kadang-kadang tanyoe tem kabu-kabu lam rumah tangga. Hana péng. Kon nyan, eh? Nyoe ibu-ibu. Lôn tanyong bak ibu-ibu nyoe. Awak nyoe bak lam mak meugang keuneuk puasa, geujok lakoe, geujok lé lakoe péng 5 juta keu beulanja puasa. Diserahkan kepada kita. Mak ih noleh. Beu, nyoe péng 5 juta untuk beulanja puasa. Lôn keuneuk ibadat, bèk tapeugah ulôn lam puasa nyoe. 5 juta. Lam puasa lakoe tanyoe teungeut keureuja jih. Na beungèh awak nyoe? 5 juta, 4 juta laju untuk beulanja. Awak nyoe na beungèh meunyoe lakoe teungeut lam puasa? Na deungoe? Na deungoe? Tapi kalau péng hana, teungeut keureuja nyang mangat kon peuleupeue u bak kudok, ih. Nyang mangat. Maka dengan demikian, abang, beulanja nyoe teupeue-teupeue lé. Kenapa? Ka terjebak lam ruang lingkup péng nyoe, ka terjebak, hana bisa, ha. Cit ka meunan lagi. Kan ya? Oh, Teungku. Uang itu, Teungku, bukan segala-galanya, Teungku. Beutôi. Tapi perlu kita ingat, segala-galanya kehidupan di dunia nyoe pakai uang. Péng kon segala-gala jih, tapi peue mantong nyang tapeubuet dalam donya nyoe adék, bandum pakai péng. Contoh, contoh kecil, tajak seumayang jamaah bak masjid, pakai péng peue han? Pakai péng, bloe ija, bloe bajée, bloe peci. Ci ujoe jak seumayang bajée tan, liweue tan. Dong, di likot Teungku Imum bulat keunan. Rukuk Teungku Imum rukuk, tanyoe sujud, Teungku Imum sujud, tanyoe. Eh, seulamat nyoe Teungku Ji. Hana habéh saboh rakaat. Ditelepon ju ketua pemuda lagée jih. Pak jinoe? Di rumoh, Pak. Pak pakat ju anggota meupeuet, amé taloe ju sigoe. Kan lagée nyan. Makanya adik-adik yang muda-muda, adik, kalian yang belum menikah, nikah péng. Supaya mangat awak nyoe meukawen nyoe. Mita péng, iéleumé beuna, péng beuna. Mita. Cara itu bu mita keudroe. Nampak dah tu'oh teuma. Tapi makanya adik-adik yang muda-muda, ingat deh. Bék awak nyoe peuhabéh watée awak nyoe bak meu'en slot. Nyoe peuhabéh keunan. Ugoe awak nyoe singoh. Nyoe meu'en chip jinoe hana lé, hana pat bongkar. Hana teupeue lé. Awak nyoe keuh. Jangan ada juga. Kau ingat péng. Jadi meukawen singoh kan mangat. Ilôn Teungku hana peureulée péng Teungku. Ngon calon lôn Teungku kon ka lheueh kamoe janji Teungku, kamoe seuhidup seumati. Kamoe na cinta Teungku. Watée meukawen singoh teuh, meunyoe ka deuk di buah peue cinta-cinta. Teugadée. Hanse. Maka oleh karena demikian, cari uang kalian. Beuhemat awak nyoe. Dak jeuet watée awak nyoe meukawen beuaman awak nyoe. Maka jih ureueng tuha tanyoe dilée, ujoe kalon di. Ujoe kalon ureueng tuha tanyoe dilée. Kalau daerah kamoe Aceh Selatan, ibu bapak ya, pengantin baru yang baru menikah, nyan tiep lheueh uroe raya nyan na jak meuuroe raya bak rumoh syedara. Inoe na, eh? Na. Dipeugeugam péng nyan na inoe. Ya, cit. Ramai. Kenapa orang tua kita melakukan hal yang demikian? Pakon? Kenapa? Ada dua penyebabnya. Pertama, untuk jak peuturi syedara. Yang kedua, supaya beuseulamat ureueng nyang ban meukawen, sebab ureueng chik tanyoe dilée geuteupeue lé. Ureueng nyang ban meukawen nyan kon teuilanya buet lé. Agak meukarat tanyoe. Mewah tanyoe lheueh meukawen nyan kon sibuleuen nyan. Nyan mie ka tu. Samsu tapi lheueh nyan Pasopati. Tanah lapang. Peue-peue nyang meuasap. Tahayak mandum. Asai asap itu geuh, nyang bèk angén tu. Angén? Maka jih jak meuuroe raya. Makanya ibu-ibu dan bandum kalau hari raya haji nanti, na aneuk gob jak meuuroe raya katanya jok, beuleu-leu jok biôh. Meunyoe nyang toe syedara jok lah agak-agak 50, agak-agak 100. Meunyoe nyang jiôh biôh jok agak-agak 30. Nyang jiôh biôh teuk jok agak 20. Nyang that-that jiôh jok 5.000 tau. Takana. Nyoe adik-adik nyang ban-ban meukawen dek, haji nyoe singoh bèk awak nyoe kubah meusaboh rumoh. Tamong laju. Syedara ngon syedara hayak laju. Nyang keu modal nyoe, beureukat na. Jak laju jih. Nya ya. Nyoe butuh uang. Makanya ibu-ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama yang dapat menghancurkan pahala puasa itu al-kadzibu, dusta. Makanya ibu-ibu dan bandum, haba tanyoe nyang pernah tapeugah keu gob nang tanyoe, sulet tanyoe nang tanyoe, kemudian kadang keu aneuk tanyoe nang tanyoe bagah beungéh, anyoe lheueh uroe raya lagèe nyoe, tarik kembali kemarahan kita, tarik kembali, cabut balik. Nyoe keu contoh nang ibu bapak ya. Kadang na aneuk tanyoe nyang meukawen ngon janda, tanyoe hana teutuju. Bèk ngon nyan ka meukawen, nyoe kah lagak kah ganteng, bèk ka meukawen ngon janda. Bang kah nyan ngon janda, nyoe akah-akah ngon duda, akah ngon janda, cit lom peugah-peugah janda nyang rumoh. Peugah lé aneuk tanyoe, lôn mak meunyoe kon ngon nyan han meukawen. Meunyoe kah meukawen ngon nyan bèk kawoe rumoh. Ternyata anak kita ketika itu mengambil sikap, cok inong beurangkat u Banda Aceh, meukawen di Banda Aceh. Tanyoe dalam keadaan marah. Meunyoe mantong aneuk nyang di Banda Aceh jinoe ibu bapak, maka telepon mereka. Telepon dia. Itu telepon yu. Peuteun-peuteun até. Teurimong peue nyang ka na. Assalamualaikum, Neuk. Waalaikumsalam. Pat kah jinoe? Di Banda, Mak. Kawoe, kawoe, kawoe. Peutaceuet deungoe mak kan. Inong lôn mak kawoe ju, kabuang ngon jih, tapi bèk lé dai peugah haba keunoe, nyang beutôi-beutôi nyoe. Untuk kok kuhayak mak jih. Nyan teuma lôn beutôi-beutôi. Ayah mak kiban, ayah bah keuh urusan mak. Meunyoe ka ipeugah di ayah urusan mak lé mak tanyoe, beurangkat woe tanyoe. Ayah tanyoe talô ngon mak tanyoe. Saban lagèe tanyoe jinoe talô ngon inong tanyoe. Kebanyakan laki-laki itu kalah dengan perempuan. 98%. Tanyoe agam yo inong. Ayo, ni ya. Sidroe-droe agam nyang na binye-binye, sidroe-droe nyang agak ilap-ilap baju. Nyang laén mana lagèe tanyoe. Walaupun tanyoe teungku, tanyoe pimpinan dayah, meunyoe ngon inong, teu adé tanyoe. Ujoe kalau, tanyoe teungku, soe mantong jeuet peugah. Nyoe keunoe, nyoe keunoe, nyoe keunoe, nyoe keunoe. Nyan bak awak nyoe, jeuet bak inong, ujoe. Nyoe pun, nyoe ka takun, nyoe ka trok, nyoe ka modern, nyoe ka panggang, nyoe ka jih. Inong ideungoe dah, aju, aju, aju. Habéh takheun ungkot ateueh muka ni. Alah, kau kerja ke inong? Itanyoe meunyoe idot lé inong, ah. Tanyoe agam, meunyoe teungoh mupake ngon inong, bu hai dah baju. Mupike apa? Berbau perasaan. Kita laki-laki, inong, mupake ngon lakoe, mutamah hai baju. Hana pike teupeu pih. Jika meunan, maka oleh karena demikian, ibu bapak dan bandum, nyoe kakak, nyoe ingat malam nyoe. Nyoe tampôh tauhid nyoe malam nyoe. Nyoe ingat, jangan bangga kalian ketika suami kalian takut kepada kalian. Ingat ya. Nyoe ingat. Na kadang-kadang siteungoh inong bangga jih lakoe nyan takot keu jih. Bangga jih. Pakak ngon, ikah kajak u rumoh khanuri jinoe? Ilôn hana bisa kujak, Kak. Sabab, lakoe lôn ka lheueh woe, meunyoe hana lé rumoh idot lôn. Iyo, ka keu lakoe kah? Ka seutôt kah? Bang kah? Cok ibu nyang mumbok kah? Iyo, bang kah, Kak. Bangga tanyoe yo lakoe geutanyoe, Kak. Tapi ingat, nyang boleh lôn peugah malam nyoe, di ketika kita membiarkan suami takut kepada kita, itu bertanda kita ingin tapeuleueh lakoe tanyoe singoh watèe trok di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Terlepas dia nanti di pengadilan Allah. Le. Watèe tanyoe lam nuraka singoh, lakoe tamong syeuruga. Ilipot nyan kon di tanyoe cicing. Tanyoe lakoe ka tamong syeuruga. Lakoe inong. Pulang binti pulen dari gampông, dari Padang Panyang. Heeh. Padang Panyang, Padang Panyang. Blang Panyang. Blang Tupak. Alah, pokok nyan ju jilai. Keunoe. Kon kata. Timang lé malaikat. Lagèe nyan itimang lé malaikat, itron dah wi jak bak tanoh. Dan malaikat umah, hancô dak buet kah? Yuk, malaikat. Mayang na? Gogo na, gogo na. Puasa? Keunyan cit. Nai woe rumoh puasa, hana buka nyoe na. Nyoe. Iya, nyang payok-payok nyang tamong syeuruga. Artinya mereka bang, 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 bang. Boleh. Berangkat kita ke sana nanti. Siapa kata namanya orang apa? Kita mau apa, mau? Urusan lu, lautan, keliling namanya Malaysia, bang. Malaysia. Kita mau jawab, bang. Oh, kheun malaikat watèe nyan. Perlu kamu tahu, harta, istri, anak, jabatan itu amanah Allah. Menyia-nyiakan amanah dosa besar. Orang dosa besar tak layak duduk di surga Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, kiban cit, kah inong kah pilih, beu ilèe malaikat. Kon han lôn didik inong lôn malaikat. Kon han lôn peurunoe inong lôn malaikat. Bukan saya tak ajarkan dia ilmu agama, tapi puji, lôn kheun bèk itu. Jika lôn peugah fitnoh disambung. Hana kuteumé mari. Allah leubeh teupeue keuadaan lôn malaikat seulama meukawen ngon jih. Jra dak lôn. Ié kupi nyang keuneuk jép payah lôn paih troh jamé. Kon dai nyang Poh 8 kali boh kupi, jak u blang lakoe siat. Ujeuen, poh 10 iwoe lom. Ka boh kupi lom yo depan leuh. Urang tajak keunoe ka rumoh lé, na iboh kupi kah lé, keusigoe ngon abang nyoe. Oke. Peugah watèe nyan lé malaikat bak tanyoe ibu. Beutôi lé nyan? Beutôi malaikat, langsam dak ji gampông nyan. Oh, meunyoe lagèe nyan gata keudeh. Dah keudeh. Terbebas kami di akhirat nanti apabila kalian membuat kami takut kepada kalian di dunia ini. Ingat, jangan bangga kalian suami kalian takut kepada kalian. Maka supaya bèk glah kamoe di akhirat ini, bagaimana caranya? Caranya adalah Oh, tabe yo ni. Jangan biarkan suami kalian takut kepada kalian. Nyoe iwoe ban bandum. Telepon aneuk tanyoe. Kawoe neuk, nyan urusan mak. Ayah kah urusan mak. Ateuk teuka lam tawoe di teumpat éh, sikai mupakat awaknyan. Ipeusah laju lé mak. Nyoe singoh kadang aneuk dari banda iwoe. Kon tubuh mulai ni, sikai jalan kan tubuh ya. Tubuh iwoe. Seungap dong. Kau yang ayo mana? Seungap. Bèk tak peue. Nyoe le tak peue, kalau dia bunoe. Ya, macam seungap. Makanya kebanyakan kita laki-laki takut kepada, tapi ibu jangan biarkan kami takut kepada kalian agar kalian selamat di akhirat nanti. Bapak-bapak, meunyoe teukeudi na inong tanyoe puyoe-puyoe tanyoe, na inong tanyoe kadang agak-agak yo tanyoe keu jih, bèk mita laén, ngon nyan laju dang-dang kiamat. Dang-dang meninggai. Insya Allah selamat di akhirat. Insya Allah. Dah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Yang pertama, dapat membatalkan pahala puasa kita, al-kadzibu, dusta. Yang kedua, wal ghibatu, ghibah. Mengupak. Duek bak keudè. Ikan bak keudè. Aneuk muda pun apa cuba? Lakoe si jih ka peuet uroe hana iwoe. Pakon hana iwoe? Pakon hana iwoe, imeulo malam nyan lam rumoh, itarék lé inong jih, haya u luwa, meutabu jidroe lakoe i luwa. Teuga dah inong. Meusambông nyoe, cit ka keuturonan lagèe nyan. Akhé jih pun, habéh mandum tapeugah yang akhirnya menjelekkan kepada saudara kita sendiri. Lôn teungku hana abu hinan teungku, lôn deungoe mantong. Tapi keu lôn laén kiban sama. Di ketika kita mendengar aib saudara kita dibuka, watèe nyan lam até tanyoe kana. Oh, imeulo. Kana. Kana tipe. Makanya oleh karena demikian kakak ibu dan bandum. Kalau na ureueng meuupak bak binéh tanyoe, peurangkat tanyoe bèk ina. Macik watèe idin, boh, macik lakèe idin, boh, macik lakèe idin. Bèk trok geulinyueng inan, ikheun geutanyoe. Oh, nyan jipakat tanyoe, nyoe ka trok geulinyueng di dabu nyan. Panyang nyoe. Yang memang kalah daripada caleg, lagèe meuah. Nyoe lagèe meuah. Belum Allah beri izin, belum Allah izinkan untuk abang-abang lôn tuan duduk di mana yang kalian mau duduk dulu. Ha, ya, belum beri izin lé Allah Taala. Makna jih peue? Allah mantong sayang geutanyoe. Soe teupeue kadang meunyoe geupeumeunang Bang Joni untuk DPD. DPD. DPD, Bang, ya? Ya. DPD. Kadang ngon tanyoe hana meurumpok lé. Sabab tanyoe gampông tanyoe mantong butuh keu beliau. Soe teupeue kadang meunyoe geupeumeunang ureueng nyan untuk ék bak saboh pangkat ngon nyan masa masuk neraka nantinya. Maka orang lain mengilah daya supaya mereka kalah. Nyoe, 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 nyoe. Tanda sayang Tuhan geutanyoe. Oleh karena demikian, meunyoe na gok peuadu-adu tanyoe, Bang, baik Teungku Abbasye, abang-abang lôn tuan nyang laén, kadang na gok nyang hana seunang keu tanyoe, diadu tanyoe sabe-sabe tanyoe, ngon tim sukses tanyoe nyang mati-matian dulu membela kita, mudah kalau sekarang. Mudah dah. Untuk dipeubungéh sabe-sabe tanyoe mudah. Tinggai jak tanyoe. Padit teusiram nyan. Padit tujôk péng nyan. 20 juta. Untuk 200 neuk suara. Bak soe tujôk? Bak si nyan. Oh, bak si nyan ka jôk. Nyan bèk gok laén ayah ibu. Nyan hana ibagi bèk. Inong peudupeue dah. Nyan kon nyoe pun. 20 juta tu nak dia bagi, maka han dibagi. 20 juta tajok target suara, meuteumé 200, 200 tajok sidroe. Watèe penghitungan suara, 11 aneuk meuteumé. 180 sikureueng aneuk ho. Kon niet bagi. Kemudian lheueh nyan jak teuma batin sukses. Hana kajok péng awak nyan lé. Habéh kubagi, bang. Kali lôn jak bak bang nyan, awak nyan kali lôn peugah lôn meutumpah-tumpah, lôn hana kujok sapeue, nyang na kudroe bubok saboh tulông. Nyan nyang laén lôn. Habéh kubagi mandum. Man masyarakat tanyoe mengkhianati tanyoe, bagaimana, apalah dayanya. Mungkin lagèe nyan kali lôn peugah, tapi lôn deungoe hai peugah, hai peugah, hai hana ka bagi kah. Nyoe meunan beungèh di mana? Akhirnya amburadul nanti, mupaki. Tapeuadu, sabe-sabe tapeuadu nyoe ibu bapak, sangat galak nuraka geutanyoe. Kon malaikat, nuraka galak geutanyoe. Kemudian bila kita mengadu domba dalam bulan Ramadan, batal pahala puasa kita. Yang ketiga, yang keempat, yaitu wal yaminul ghumus, sumpah palsu. Sumpah palsu. Sumpah palsu itu yang mana? Yang bersumpah dengan nama Allah. Kalau meusumpah ngon bahasa tanyoe, nyan hana kira sumpah, bang. Contoh, kalau bahasa tanyoe inoe beucong kèe kon kèe. Kon, eh? Bahasa laén na ngon sumpah inoe? Kalau bahasa kamoe idéh, bak sumpah lôn kon lôn. Bak bunuh lôn kon lôn. Bak maté seulamat lôn kon lôn. Meunyoe tanyoe, beucong bubong kèe. Kon lôn. Kon lôn, ya? Nyoe hana kira sumpah, ini dikira berbohong. Yang sumpah itu mana? Bak demi Allah lôn, kali lôn bagi. Tapi hana tabagi. Beudeumi Allah lôn, hana lôn cok. Tapi tanyoe cok. Maka ini dua kena, bohong dan sumpah palsu kita ketika itu. Abang bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kelima, yang dapat menghancurkan puasa tu, wan nadhru bisyahwat. Nyoe adik-adik yang muda-muda. Maka jaga pandangan kita dek baik-baik. Sebab kita yang muda-muda galak MMM seupôt, lagèe nyan. Yang ibu-ibu lagèe nyan cit, bang-abang. Meunyoe deuh takalon lakoe gob bèk galak tanyoe. Deuh takalon inong gob, hana peue galak tanyoe. Nyan ibu-ibu. Peue galak tanyoe keu lakoe gob? Nyang na bak lakoe gob, hana bak lakoe tanyoe. Lakoe gob agam, lakoe tanyoe agam cit. Ilôn teungku ka kureueng ganteng, lakoe lôn teungku ka hancô, teungku. Hei, hei, dengar kalian. Hancô kamoe lheueh meukawen ngon awak nyoe. Oh, nyan ganteng kamoe. Lheueh meukawen ngon awak nyoe kamoe keureuja uroe malam demi membahagiakan kalian. Ketika tubuh kami hancur, ketika muka kami jelek, kalian tinggalkan kami, hana akai awak nyoe. Ureueng nyang kon syedara ngon tanyoe, ureueng nyang kon aneuk mak ngon ayah kandong tanyoe, tapi mati-matian kakak dia berjuang untuk kita, tak lain suami kita sendiri. Maka ujoe kalon. Enteuk woe inoe, enteuk kon ka teungeut lakoe tanyoe. Geuhnyan teungeut ujoe peurati putôh muka tanyoe bak muka lakoe ujoe kalon. Aduh. Na lagèe rupa ureueng lom lakoe tanyoe. Ijo, ijo. Kenapa ijo? Demi kalian. Demi kalian. Oh, kadang kurang cukup kamoe jok beulanja. Nan nyang kamoe ék usaha. Saba awak nyoe. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Nyoe ibu bapak dan bandum. Yang kelima, yang ketiga, geukheun lé Ramadhan bak Allah Taala. Nyoe kaitan ngon nyan. Geukheun lé Ramadhan bak Allah Taala, "Ya Allah." Yang ketiga, ini yang paling banyak, yo, yaitu mereka tak menerimaku baik dengan lidahnya ataupun dengan hatinya, yaitu ureueng-ureueng nyang han tem berpuasa di bulan Ramadhan. Maka jih ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe malam nuansa Aidil Fitri mantong. Baru 8 malam kalau hana salah malam nyoe. Mari kita memaafkan satu sama lainnya. Mohon maaf lahir dan batin. Kesalahan syedara nyoe talakèe meu'ah. Dan tanyoe bang, nyang na silap ngon syedara tanyoe talakèe meu'ah. Bèk malèe, jangan kalian bersembunyi di balik sifat malu sementara kesalahan itu masih ada. Ingat, meunyoe kesalahan nyoe singoh tapuwoe u hadapan Allah, maka akan mahal harganya. Tabayeue ngon amal, kon ngon péng. Tabayeue singoh ngon desya awak nyang tacok keu tanyoe, kon deungon peue laén. Maka oleh karena demikian, bèk malèe, bèk malèe tanyoe untuk talakèe meu'ah. Nyoe ibu-ibu lôn tuan bandum malam nyoe, abang-abang lôn tuan bandum malam nyoe. Nyoe apabila na silap sabe-sabe tanyoe, tapeumeu'ah desya. Meunyoe silap teungku tacok ata gob kiban teungku, sép ngon minal aizin wal faizin. Han. Bang, peumeu'ah desya lôn, Bang. Tanyoe na tacok ata geuh nyan. Nyan kiban, na meu'ah ngon tacok? Ha. Kalau desya tanyoe di bidang harta, wajéb tapeugah. Wajéb. Peumeu'ah lôn ya, Wa. Kaméng ya, Wa, saboh umpung gobnyan lôn tukang beusoe. Kon teukeujot ni? Abéh kacau. Nyan meusé han. Han peumeu'ah, bayeue. Lôn bayeue ya, Wa. Tapi kon jinoe lôn bayeue. Lôn cicil biôh-biôh. Insya Allah lôn bayeue ya, Wa. Ya, Wa, peumeu'ah desya lôn. Maté tanyoe, Bang, sigohlom habéh tabayeue. Allah, Kakak, yang akan membayar itu semua nanti di hadapan-Nya. Allah yang akan bayeue. Nyoe leubeh tanyoe ureueng nyang tem lakée meu'ah. Peuampôn desya lôn, Bang. Kaméng, Bang, lôn tukang cok. Hana kuampôn, ka bayeue. Kubayeue, Bang. Padit kacok nyan, padit kabloe? 15 juta, Bang. Oh, karena kah ka mengaku, bayeue 14 juta mantong. 13 juta, 1 juta lôn kupotong. Ka jeuet. Akhirnya, peumeu'ah. Tapeugah bak bang nyan. Nyoe, Bang, bék bang kheun-kheun bak gob, malée lôn. Lôn na aneuk, na inong, na keuluwarga di gampông nyoe. Nyoe ka lakée meu'ah, bék bang kheun-kheun bak gob. Teunang kah? Ibang na si bang cok ata gob di gogo. Nah, lama buka. Akhirnya, meunyoe maté tanyoe watée nyan, maka ketika itu ibu bapak, Allah yang akan mengampuni dosa kita nantinya. Maka saling memaafkan antara satu dengan yang lainnya. Uqabah pernah diingatkan oleh Rasulullah, "Ya Uqabah." "Ya, lôn ya Rasulullah." "Maukah engkau kuajarkan beberapa amalan yang di mana amalan itu dapat pahalanya lebih daripada amalan yang lain?" "Oh, lôn ya Allah. Oh, lôn ya Rasulullah." Pertama, "Sil man qata'ak." Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Nyoe yue sambung tali silaturahmi. Tetangga ngon tetangga, kadang cit salah tetangga ngon tanyoe. Atau salah tanyoe ngon tetangga, atau memang cit salah tetangga ngon tanyoe. Kon na nyoe di bidang tetangga, ibu bapak. Kadang teuk tanyoe taadée ija tanyoe bak bajée, bak pageue gobnyan han jeuet. I gobnyan geuadée ija bak pageue tanyoe hana masalah. Nyoe salah tetangga, tanyoe nyang jak lakée meu'ah bak gobnyan. Nyoe pahalanya lebih di hadapan Allah. Makcik, makcik peumeu'ah desya lôn, makcik. Makcik peumeu'ah desya lôn. Tanyoe nyang hana salah. Tanyoe nyang minta maaf. Kalau amalan lain 100 pahalanya, maka amalan ini 1000 di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, yaitu geukheun, "Wa'ti man haramak," berikan orang yang pelit kepadamu. Nyoe adik-adik lôn, nyang muda-muda adik. Na kadang sebahagian ngon-ngon tanyoe nyan, rukok meu'en cabot ngon tang, beuna? Cabot ngon tang. Sibak-bak itu bi. Meu'en bloe saboh bungkôh peusoh i rumoh. Udeb hantom heu, toh sabe. Na sibak na. Nyoe meunyoe na ureueng kriet lagée nyoe deh, ajoh. Pokok sibak bang. Ka habéh itu dah iti puténg kadang pada nyoe. Jok ju, jaga lebih lagi. Nyoe pahalanya peue mantong nyang tajok ibu bapak dan bandum ya. Nyoe leubeh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keulhèe, nyang leubeh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu, ya, wa'fu an man zalamak, maafkan kesalahan orang yang pernah menzalimimu. Nyoe abang-abang lôn tuan, nyang pernah ék caleg, kadang na tajok péng tapi hana itôb tanyoe, mereka zalimi kita, maka mulai malam nyoe, maafkan kesalahan saudara kita. Agar keupeue? Nyang peue nyang tajok nyoe bang, walaupun dilée desya tajok, agar menjadi amal ibadah bagi kita nantinya. Soe mantong dan peue mantong nyang ka tajok, peumeu'ah aju, peumeu'ah aju. Maka jih ibu bapak ya, nyoe na saboh amalan agar kita mudah bersama Rasulullah nanti di akhirat. Sigohlom awak nyoe teungeut, sigohlom awak nyoe mata teupet, niet ju ngon até ilée. Ya Allah, ka lôn peuampôn desya syedara ulôn nyang meusangkot ngon ulôn. Ka lôn peumeu'ah desya syedara ulôn nyang meusangkot ngon ulôn. Baru tidur. Atau sambung, oleh karena demikian ya Allah, neupeuampôn desya lôn. Nyoe mudah-mudahan jeuet keu amalan bagi tanyoe ibu. Lôn teungoh lôn ujoe-ujoe cit, lôn pakat awak nyoe sigoe ngon ulôn. Sigohlom teungeut, niet ngon até, "Ya Allah, ka lôn peumeu'ah desya syedara ulôn, neupeuampôn desya lôn, ya Allah." Insya Allah, dengan demikian, ibu bapak, Nantinya kita bisa mudah bertemu dengan Rasulullah di akhirat. Baik untuk diberikan syafaat kepada kita atau nantinya dinantinya kita ketika sampai bak titian siratal mustaqim adanya. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, anyoe, ibu bapak ya. Tanyoe na seumayang suboh mujamaah. Tanyoe na zikir tiep beungoh Jumat. Kalau bisa hadir, Bang. Kalau bisa hadir. Aduh, lero. Sebab laén. Peue nyang biasa bak lidah nyang takheun, nyan keunyan nyang jiteubiet watée tanyoe keuneuk maté singoh. Peue nyang biasa takheun, nyan keunyan biasa nyang jiteubiet watée tanyoe keuneuk meuninggai dunia. Kita meudoa sabe, "Allahumma ja'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina minad dunya qaulan la ilaha illallah." Sementara tanyoe na geupeubuet zikir nyoe di masjid, tak mau kita datang, di rumah pun tak ada. Maka bagaimanalah lidah kita terbiasa nanti ketika sakratul maut mampu mengucapkan kalimah thayyibah ini. Maka biasakan. Iji bék le dak gob hana peue. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau bisa, Bang. Ya, kalau bisa, Ibu, ya. Ya, kalau bisa. Kalau hana bisa, hana peue jih. Zikir itu jangan terlalu cepat. Boleh terlalu cepat. Jih terlalu cepat. Tapi bék gadôh huruf. Gini, gini. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Lagée nyan. Bék cok sikangkan. Bék lagée nyan. Man bugai-bugai kamoe lagée nyan meulatih tunggu, jangan samakan kita dengan guru kita. Kadang bugai tanyoe ka geuék makam, bék ngon tanyoe. Orang-orang yang makam tarekat, makam hakikat mungkin barangkali itu menjadi zikir bagi mereka. Sementara tanyoe mantong makam awam, mesti habiskan lafaznya. La ilaha illallah. Ya, nyai. Wabe. Nah, ya. Kemudian cara meulatih tanyoe. Ya, kan? Nah, sebagian tanyoe lagée nyoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, ya, lagée nyan. Nah, nyang model angguk-angguk. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, nyang model sudah-sudah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, lagée nyan. Nyan peue salah, Teungku? Ha. Nyang beutôi tu. Lagée nyoe. Rasulullah pernah mengajarkan Sayyidina Ali, "Ali, ngalum tuan ya Rasulullah, ketika engkau berzikir kepada Allah, ketika lidahmu mengatakan la ilah, palingkan mukamu ke kiri. Di ketika lidahmu mengatakan ha illallah ke kanan, palingkan mukamu ke kiri. Di ketika lidahmu mengatakan la ilah, palingkan mukamu ke kanan. Di ketika lidahmu mengatakan ha illallah, palingkan mukamu ke kiri, tekan ke bawah sedikit." Gini, gini, gini. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha, gini. Ulôn Teungku meunyoe hana kusudok-sudok, hana khusyuk Teungku. Kiban, ha, sudok tu, sudok tu. Nyang bék tinggai. Ini kita ini. Tanyoe lagée nyoe, Bang. Nyoe minta maaf nyoe bak muka kakak dulu sampaikan. Sebab tanyoe ka tila. Koi di madu ada bék nari tanyoe nyoe. Tanyoe nyoe, Bang, ôk sama hitam, tapi keadaan batin kita berbeda. Rambut kita sama hitam, tapi keadaan batin kita berbeda. Iji kena iji. Na ureueng lagée niet, lagée niet, niet seumayang. Na ureueng nyang bagah itamong. Allahu Akbar. Bagah cepat hati menangkap. Allahu Akbar. Na nyang panyang. Allahu Akbar. Na nyang laén, ya? Kan, ya? Iji na model lagée nyan. Na nyang model kaca-kaca, pokoknya mau. Nyoe inoe lalu kalon, tu seumayang gampông tadi. Na nyang model mangat itamong nyang teurimong lé até, lagée ureueng keuneuk maté teungoh beungoh. Bar. Ayam model ureueng tarék silek. Mu. Udah meusilek ngon malaikat. Itu kuat habis. Ayo pokoknya. Allahu Akbar. Lagi, Pak. Jeuet. Beutôi, Teungku, beutôi. Tapi yang benarnya mana? Yang diajarkan bak tanyoe lam syariat. Tapak tangan menghadap ke kiblat. Direnggangkan sedikit. Bèk renggang cit lagèe jaroe sanggup. Iyo, ujong. Lagèe nyoe. Allah. Ibu jari sejajar dengan nyoe, leumiek nyoe, beuna ni. Hah? Kutupang? Ancu dak gona ni nyoe. Leumiek geulinyueng. Allahu Akbar. Ah, meunan. Oh, lôn Teungku meunyoe hana kukacak-kacak, hai tem tamong ni kiban kacak. Nyang bèk tinggai seumayang. Nyang kacak-kacak aju. Allahu Akbar. Bila kami laki-laki, pergelangan tangan kiri digenggam oleh telapak tangan kanan. Ha, nyoe. Nyang inong, uduk inong. Pakon agam payah mat tubuh, mangat bèk meulawan. Agam teuga meulawan. Ni, ni, ni. Allahu Akbar. Kalau trép ka kiban Teungku, hana masalah. Itu tujuh alif 14 harkat bacaan tartil. Nyang bèk sambung apa? Kalau ni, dalam trép kita mau ni. Sebab nyan, nyoe. Masa tak rata ini kadang payah nak ngomong. Payah, sebab hana biasa. Ya, Bapak Jul, ya. Allahu Akbar. Dia ada kan nyamong, pokok jih bui nyamong. Tak apa-apa. Hana peue malèe awak nyoe. Ulôn malèe, lôn di udah bangai, lôn di watèe seumayang jamaah. Bèk peutimang gob udép nyoe. Kita jangan jadi orang lain. Bahkan menjadi diri sendiri. Nyan nyang paleng mangat, hana peue tapeutimang dak gob. Hana mita udép kok tapeutimang gob, bang. Tanyoe udép kok kakak musti tanyoe. Meuulang kali lôn sampaikan, meuulang kali lôn sampaikan. Meunyoe tapeutimang keu gob, taudép hana mangat. Pajoh bu hana timang. Ikot-ikot hana teungku salah. Hana nyang beutôi. Tanyoe le péng salah. Kaya ka keureuja uroe malam, uroe tajak u blang, malam takumiet keudè, ipeugah lé gob. Ikarat, ikarat. Hana ipiôh-piôh. Ikot lé gob. Tanyoe nyang hana keureuja ikot cit, duo tulo. Serba salah, maka hana peutimang gob. Tanyoe nyang hana aneuk lôn meukawen, ikot cit lé gob. Nyang ramé aneuk pih keunong keu. Kan ya? Adak 10 thôn meukawen hana aneuk, alèh sanggong lé. Sang lôn lakoe hana pat. Kira-kira teuka lakoe jih inong hana barét. Tanyoe nyang ramé aneuk pih keunong keu. Ban lahé kalon. Awak buleuen. Inyoe. Peue urusan tanyoe gob ngon aneuk lé? Nyang ngon lakoe lé nyoe. Tiga bèe manök, manök hana ilakèe tiôn pimpeuh pada nyoe. Ka. Tanyoe meunyoe na kok yakin-yakin manök tinggai peugah hana dari jiôh, haya aju. Kara. Mangat ramé umat Muhammad teungoh. Ka ék kah laju ikah, ipok kong ék. Nyan nyan dong jih keupeue peugah keu gob. Maka udép nyoe bèk tapeutimang gob. Peue nyang pakiang mangat tanyoe? Allahu Akbar. Mangat lagèe nyan, lagèe nyan. Iji ôk sama itam, tapi keadaan batin kita sama lagèe istighfar. Na seubahagian gob mangat até istighfar nyan iji ngon hana pakai irama. Na ya? Astaghfirullahaladzim. Wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim. Nyang nyoe maté lampu, yo, lé nyoe. Tapi makanya mangat até ya. Tapi na nyang seubahagian mangat pakai irama. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Na nyang lagèe nyan mangat até. Na nyang model mangat até pakai irama jameun. Irama nèk lagèe nyoe dilèe. Astaghfirullahaladzim allazi la ilaha. Lagèe nyan. Makna jih peue? Keadaan ibadah kita jangan samakan dengan orang lain. Kalau ka tanyoe han ék keunan, bèk takheun keu gob. Nyang meuirama bèk kheun keu nyang hana meuirama, nyang meuirama bèk kheun keu irama jameun, nyang irama jameun bèk kheun keu irama jinoe. Kiban cit, ibadah lanjut lagèe biasa. Meunyoe bak ibadah tanyoe mupake, bang. Kalau bak ibadah kita itu bercerai-berai, nyang pok-pok jaroe tu syaitan. Kon nyan jih. Sama lagèe seumayang taraweh tanyoe inoe. Na nyang 20, na nyang lapan. Bèk mupake lapan-lapan ju. Nyang 20, ayak ju. Hei, Teungku, hana masalah ju. Nyang lapan, meunan imum kadang deuek nyang lapan, ka habéh lapan, nyang 20 mantong seumayang teubiet meu'en lé siat, deuek ka witir deuek tamong lom. Kon jeuet. Oh, lôn hai lôn paih Teungku. Jak woe, seumayang witir di rumoh. Hana masalah. Bèk nyang lapan peugah keu nyang 20, nyang 20 peusalah nyang lapan. Hana indah, pakon? Meunyoe ka tapeusalah lagèe nyoe, nyang untông soe? Ureueng hana seumayang. Kadang awak nyang bagi lé biji, gèt lagèe tanyoe hana seumayang. Ka gèt lagèe jih. Kon meugeulanteu dak buet na. Meunan awaknyan, bak bagi-bagi. Cit lagèe nyan jih. Meunan, ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe tiep beungoh tanyoe na zikir. Tiep beungoh, tiep beungoh na zikir tiep beungoh Jumat apa na? Aja. Mayang tuboh jak, ya, jamaah nya. Zikir jak. Ada hati tanyoe. Tanyoe meuratéb bang peue teuga. Sabab tanyoe mantong muibli, mandu. Peue teuga? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Peue lagèe nyan geubeu? Supaya yo syaitan. Mana ibu kamu tanyoe? Seolah-olah takheun peue? Laju, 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 laju. Hai dia jak, tapi meunyoe slow, meunyoe model-model tanyoe. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Nyoe meunyoe model nyoe tameuratéb bang, gala habéh tiga kali, kamoe kujoe-kujoe ju ibabah bak seumayang. Ya, ya, tanyoe. Cit lagèe nyan jih. Dan tanyoe pimpinan zikir jangan terlalu lambat. Bèk meunan. Sebab dapat lima orang ramé. Jangan terlalu cepat dan terlalu lambat. Sama lagèe tanyoe geuyue meudoa, bèk panyang dak, bèk paneuk dak. Meunyoe panyang dak, susah gob. Paneuk dak, rugoe gob. Tanyoe undangan baca samadiyah hukum masyarakat tanyoe. Bèk paneuk dak baca doa. Dan bèk panyang dak. Meunyoe ka panyang-panyang hana lé. Nyoe keuneuk pimpinan lé nyoe dak lé tunggu-tunggu. Ka panyang, cuma mum nyang tukang peuamin hana lé peuamin, na kai peuduek ateueh pai. Amin, amin, amin. Trép sampoe ipiôh tunggu. Dak sok-sok diulang. Hana lé. Sebab meunyoe ka panyang hana bisa. Oh, Teungku, lôn biasa meunyoe meudoa panyang, Teungku. Jeuet panyang, bèk pakat gob. Keudroe dalam agama na. Tui ju trok beungoh, meusalah hai. Tapi meunyoe meujamaah sebab lam kawan nyan teuk na nyang gohlom pajoh bu. Na nyang ban lheueh mupake ngon inong. Amin, ya kan? Amin. Nyang gohlom pajoh bu, si ngomong glang, itu bu, hai gitu. Jangan terlalu lama, pendek-pendek, singkat, padat, selesai pekerjaan. Dia nyan jih. Tanyoe harus mengerti. Tanyoe tawoe gampông, dia payah pimang cit ureueng gampông. Nyan adik-adik dan tunggu-tunggu ya. Nyoe makmum ka lagèe nyoe amin. Amin. Nyoe mata ureueng hana lé bak bingkeh rumoh gob ju. Bak lodeng sigoe-goe nyoe meunyoe model lagèe nyoe padik seumiké. Amin. Nyoe meunyoe na raseuki sang lagèe nyoe cit. Nyoe padik mete. Ukuran habéh doa, habéh mete-mete ya dong ji. Ngam péng kamu ju. Nyan lagèe nyan. Na lalée ngon cicak? Amin. Ni. Na bambang sini tengah trok keu cicak, gaplung, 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 gaplung. Bulu bung keumah tu. Ya. Makai pendek. Mangat. Kamoe jamaah mangat. Ha. Amin. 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 Bu panyang liwat dah kena amin. Tengah bek buah tadi. Amin. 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 Kalau makna amin, aman. Tenang. Amin. Amin. Makna jih peue? istajib. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Nyan makna istajib. Kalau amin, amin. Amin. Tenang. Teungku ka meukuboh ibadah doa. Tanyoe likot, amin. Tenang, Bu, tenang, tenang, Bu. Amin. Tenang. Malaikat ka tiga likot. Ya kan? Makanya tanyoe makmum beucie-cie. Amin. Teurimong doa teungku lôn, ya Allah. Nyang coh doa sunat tapeuamin teungku. Doa nyang sunat tapeuamin kakak ibu lôn tuan bandum. Doa nyang dibaca jeulaih tadeungoe. Nyan lagèe meuho. Sebab na seubahagian kamoe nyoe ibu bapak ureueng meudoa, imok-mok doa, imok-mok, imok-mok. Ikak-kak doa cayée doa teungku. Linyé, linyé doa teungku. Allahumma rahmatika ya arhamar rahimin. Nyan dah amin. Hana sunat tapeuamin, Pak. Pakon? Han tateupeue peue nyang teungoh ilakèe. Kadang si ilakèe bu maté nyoe, ho nyoe. Hanya. Oh, teungku brôk tasangka keu teungku laén, teungku. Kan masalah brôk sangka ikhtiar untuk hati-hati. Kadang soe teupeue lam imok-mok katanya ilakèe bu maté. Utang lôn bak jih bubagah maté. Tanyoe likot. Amin. Teurimong doa teungku lôn, ya Allah. Teurimong lé Allah. Woe rumoh jih kupi, teurok maté, bri. Kiban cit lagèe nyan teungku. Meunyoe ka mulai mok-mok doa lagèe nyan, balek ju keu lagèe amphon Allah Taala. Ya Allah, Tuhanku, kon hana amin, ya Allah, kon bukan ka hancu dah doa ka, ya Allah. Tak berancu ka, ya Allah. Lagèe ma, ya Allah. Dan doa lôn tanyoe. Nyang lagèe ibu-ibu, nyang lagèe nyan apa? Kakak-kakak, lôn mandum adik-adik nyang lakoe-lakoe awak nyoe teungku. Nyoe kadang na jamaah suboh awak nyoe di rumoh. Gobnyan imum lakoe, imum tanyoe makmum, gobnyan meudoa tanyoe peuamin, nyoe beuingat. Meunyoe imok-mok doa bèk peuamin bangai lakoe. Kadang ilakèe saboh teuk. Anjo tanyoe. Ingat lah. Oh, lakoe lôn teungku, teungku hana mungkin lagèe nyan teungku. Bèk wak tapike teungku hana buet. Lagèe mampu, lagèe mampu. Lagèe kamoe até kamoe, pantang meudiyeu. Ya, ya. Nyan bèk peuamin. Tanyoe likot. Tak nanti lagi. Nyaman, dan belum izin ke tempat tu, izin ke tempat tu, ya Allah, izin ke tempat tu, ya Allah, izin ke tempat tu, ya Allah, izin ke teken surat. Tanyoe likot. Amin. Terima doa lakoe lôn, ya Allah. Terima. Geuteurimong lé Allah Taala. Lam teungeut jaga nyoe. Entang toh puteke. Oh, dah jok. Selamat. Makai meunyoe na lakoe tanyoe doa imok-mok. Nyan lheueh meudoa, deuk ju ikeue tanyoe. Teuingat lôn ayah nyang teumok-mok, peue lagèe nyan. Ka na peugah beujeulaih. Lagèe saboh teuk. Nah, nè. Leubeh hana aneuk, lakèe bak Allah Taala beuna aneuk tanyoe. Oh, nyan jeuet. Lakèe saboh teuk bujur. Oh, ya? Bèk peunabi bangat. Makanya adik-adik lôn, jangan terlalu lama, jangan terlalu panjang. Ya, ureueng até lagèe nyan cit. Tanyoe nyang pemimpin zikir, tanyoe pimpinan Samadiyah. Lagèe nyan cit, jangan terlalu lambat. Beungèh kok keu tanyoe. Terlalu lambat kan anak masjid. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahman. Nyan mudah, ibu. Kon jih dah, ngon ipakat. Ya dah, ada pakat, bunoe tengok dulu. Jadi, cobalah usahakan imbangi. Nyoe keu adik-adik nyang woe di pesantren. Nyoe kan tanyoe di rumoh raya mantong di dayah, kan mantong di gampông. Maka cobalah, kadang sigoe-goe Teungku Imum, Abu Imum tanyoe geujok mikrofon bak tanyoe. Teungku, Teungku nyang meudoa kali nyoe Teungku. Lagèe nyan jih, tanyoe nyang meudoa. Cobalah imbangi keuadaan kampung tanyoe. Kenapa kadang-kadang ureueng kampung nyoe le beungèh keu Teungku? Awak nyan lagèe nyan jih. Ingat nyoe, jangan kalian marah kepada teungku-teungku angka. Bèk awak nyoe beungèh-beungèh keu Teungku. Teungku nyoe ibu bapak, sekejat apapun mereka, tapi mereka mengandung ada ilmu Allah pada mereka. Bila mereka maksiat kepada Allah, benci mantong bak buet, bèk benci bak ureueng jih. Tak bisa. Bèk. Di lôn Teungku, gampông lôn Teungku, hancô dak buet Teungku. Kita Teungku, bak buet inong beungèh. Padahai baju kanu ri hôi jih. Teungku jauh bang bu. Mati hôi cit lôn, lôn banci bak buet. Nyoe untuk ajo. Meudoa keu yuga beutôi, nyoe Teungku hana yakin lé lôn. Tapi bèk cit lagèe nyan. Sebab Allah geuteurimong doa nyoe ibu bapak hana meusti bak ureueng malém dah. Kon meusti bak ureueng nyang hana maksi. Kon meusti bak ureueng nyang, Allah itu bukan pendendam adanya. Pancuri, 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 pancuri. Geuteurimong doa lé Allah Taala. Makanya mita-mita pancuri hana teumé. Sekarang itu dimeudoa. Oh, ya Allah, beuseulamat malam nyoe, ya Allah, beuseulamat malam nyoe, ya Allah, beuseulamat malam nyoe. Meunyoe teumé di awak nyoe hancô muka, ya Allah. Seulamat malam nyoe, aku balik, ya Allah, malam singoh. Selamat. Apakah Allah benci kepada dia? Tidak. Apakah dia lebih hina dibandingkan kita? Belum tentu, Bapak. Ingat, no. Ingat. Bèk keuneuk tapeugah takalon gob, umpama jih kon takalon gob saboh-saboh buet ureueng nyan, di ketika dia bermaksiat kepada Allah, kita merasa lebih baik daripada mereka. Belum tentu. Bahkan kadang boleh jadi dia yang menjadi penghuni surga di akhirat nanti dibandingkan kita. Hana peue leubeh nyan, umpama leubeh. Ini nyoe biôh-biôh nyoe. Nyoe bagi abang-abang nyang na di gampông nyoe, Pak. Eh, kan? Nyoe malang nyoe, nyoe malang nyoe. Terkenal. Ilôn pun na ikot-ikot. Lagèe contoh peue nyoe, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah adinda Abu Laôt, lakèe meu'ah. Ilôn tidak pernah ikut kalon-kalon jih. Cuma di kalon keram nyoe tiga kau. Namun, belum tentu kita lebih baik daripada beliau. Belum tentu kita lebih baik daripada orang yang maksiat. Belum tentu kita lebih baik daripada orang yang tidak sholat. Belum tentu. Bila Allah berkehendak, suatu saat nanti Allah balik batinnya untuk bisa taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi banci lagèe nyan Teungku, kita wajib mengajar, bukan memveto. Ya. Bèk tapike tanyoe na tajak buet si A, na tajak buet si mong thon, 8 thon, 12 thon. Ah, ka tinggai selamat gohlom teuntèe. Ingat kalian sejarah daripada Syekh Barsisa, para wali Allah berguru kepada beliau. Tapi apa? Di ketika sakratul maut datang menjemputnya, dalam keadaan mati kafir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillahi min dzalik. Maka tanyoe bèk merasa leubeh gèt. Jangan merasa kita lebih tua daripada orang lain. Jangan merasa kita lebih baik daripada orang lain. Wajib di ketika na ngon dengan maksiat kepada Allah, wajib bagi kita mengajak mereka untuk kembali. Wajib mengajak, bukan untuk menghina dan memveto bahwa mereka itu atau neraka. Kalau mungkin je. Nyoe pun teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Nyoe, nyoe, nyoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka, nyoe tuboh na zikir, zikir. Tanyoe bagi nyang mangat zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Boleh. Kan? Peukancang biôh, jeuet. Hana masalah. Nyang bèk ingat, cok sikangkan. Gurèe-gurèe tanyoe cok sikangkan, bèk beusama keadaan batin guru kita dengan kita. Tanyoe mantong lagèe nyoe, bang, biasa mantong peujalan. Lagèe seumayang cit. Kadang seumayang gurèe tanyoe na nyang kancang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa mereka bisa khusyuk begitu sholat? Karena batin beliau telah terlatih adanya. Lagèe-lagèe tanyoe, bang, hana bisa seumayang bagah, kakak. Sebab kon peulaén. Batin tanyoe mantong lambat. Batin tanyoe mantong meulèe. Taseumayang inoe gampông nyoe, até tanyoe idéh, bilôk. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Peugah doa awak mukmin kadang peugah doa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ah, tadi kata. Tanyoe nyang tanyong, tanyoe nyang jaweueb. Dalam seumayang, maka lagèe nyan batin tanyoe. Jadi, karena demikian, ibu bapak dan bandum, usahakanlah di ketika salat supaya mudah khusyuk, supaya mudah. Lôn udah usaha, lôn barang khusyuk jih, cuma udah usaha-usaha. Bacaan jangan terlalu cepat. Walaupun guru kita cepat membaca, kita jangan terlalu cepat, karena batin kita tak sama dengan guru-guru kita. Jangan samakan keadaan tanyoe dengan keadaan guru-guru tanyoe nyang na di gampông di tanyoe nyoe. Gurèe-gurèe tanyoe ka glé, gurèe tanyoe nyan, guru-guru kita, abu-abu kita itu, mereka sudah bersih batinnya dan terlatih batinnya. Abang, bapak, ibu, tuan bandum. Peuet dua. Untuk baroe peuet dua. Mai Sabang ho kadang beda mui. Peuet dua. Peuet dua kali 20. Kurang 10 juta pun dapat. Keu jilamé dah. Dalam keupeuneuh. Mahan teuingat tanyoe. Teukeunok meukawin 20 manyam. Dua tu. Teumeuteun apa tanyoe? Awak nyoe. Jaga droe awak nyoe. Meunyoe jak bak jalan meu-mé Honda, biar 44 Honda. Awak nyoe kadang meukawen. 44 Honda hana peue, hana peue galak dah nyoe, peugah lé gobnyan nyoe, hana peue galak dah nyoe. Mantap kah, mantap kah, mantap. Ah, jungkat laju dah nyoe. Saboh ban Honda. Teukeudi rubah patah gigoe, soe nyang tanggong? Kon tanyoe siap. Nyoe adik-adik nyang gohlom meukawen, nyang muda-muda, adik kalian nyang laki-laki, kalau tak punya gigi, siapa sama kalian? Nyoe adik-adik nyang inong-inong hana gigoe, jak lamar awak nyoe, tembok nyoe. Hana keupeue adok tanyoe. Watèe ikim kong gleh seupôt tu. Lagèe tamong lam gua Hira ai. Jangan. Oke ya, baik-baik. Jamoe dah biasa-biasa tu. Insya-Allah dengan demikian aman kita. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Kan? Jadi ibu bapak, itulah kelebihan daripada kita umat Nabi Muhammad, diberikan oleh Allah miet amalan, kemudian banyak labanya, banyak fadilahnya. Mewakafkan Al-Quran, ya kan? Seiring Al-Quran masih dibaca dengan wakaf kita itu, pahalanya mengalir selalu kepada kita. Tawakaf tanoh untuk pesantren, tawakaf tanoh untuk dayah, tawakaf seumén untuk masjid. Selama seumén masih dipakai, selama itu pula pahala akan selalu sampai kepada kita. Dan ibu-ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah, kita laki-laki sebagai suami seorang pemimpin, ingat abang tuan bandum, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Wali kota akan diminta pertanggungjawaban atas kota-kota yang pernah mereka pimpin. Keuchik camat akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala singoh ateueh kecamatan yang pernah beliau pimpin. Pernahkah amar ma'ruf nahi mungkar ataupun tidak? Sidroe keuchik geulakée tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Apakah dia pernah memerintahkan amar ma'ruf nahi mungkar kepada rakyat dan masyarakatnya? Bila tidak, maka bak watée nyan keuchik akan geulakée tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Ha, nyoe keu nyoe. Makanya bak keuchik yue awak nyoe. Masalah item urusan 24, pokok ipakat aja. Jamaah tanyoe, jak majelis taklim. Jangan bosan. Nyan dong. Supaya glah dari panggilan Allah singoh. Ganya ji. Keuchik? Padum thon nyoe keuchik? Lapan. Trép dak kah? Dua boh periode malaikat. Mangat tak awak ngon lôn malaikat? Periode. Berapa orang? Amé malaikat. Pernah amar ma'ruf nahi mungkar? Lôn urusan adat malaikat. Kon Islam kah? Islam. Punya wewenang? Punya malaikat, saya keuchik. Meurumpok awak nyang teungoh meuslot na katam? Hana malaikat, nanti kau guna cik ina. Umpama. Nyoe hana, alhamdulillah. Awak nyang duduk bak pantai bukan dengan mahramnya. Kau berada di sana, pernah kau larang? Ndak, malaikat. Urusan orang mana ada kita pula, malaikat. Itu urusan pribadi mereka masing-masing. Kau pemimpin. Pemimpin diminta pertanggungjawaban atas apa yang kamu pimpin di dunia. Hari ini, kau tak lewat menjadi pemimpin, maka duduk di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Maka layak bagi sidroe keuchik jak tam ureuëng duek bak pantai. Sangat-sangat baik bagi seorang keuchik atau seorang camat geupeugah peraturan yang baik menurut syariat, yang dianjurkan dalam syariat. Kita jangan membantah. Nah, aneuk-aneuk tanyoe nyang duek binéh panti, umpama jih enteuk kon itam lé bak keuchik, atau itam lé ketua pemuda, bèk nan, bèk nan, bèk nan. Bèk nan. Trok mak, mak agak garang biu. Ka tam, ka tam dulu. Galak-galak ai. Nyoe meudesya ngon Tuhan, ngon desya ngon kah, ngon kah, kah, ngon dia, kah, ngon dia, ngon dia, ngon kah. Ngon kah. Hana isa lagèe nyan. Nyoe ibu apa? Nyoe teukeudi na ureueng chik lagèe nyan apa? Nyoe waju, hana peue, hana peue panyang lé ya. Keubek tam dulu. Hana payah tam. Nyoe waju. Teungoh beungoh iduek lam tam lam, trok lam chik wa lam. Teungoh beungoh iduek lam tam lam, wa lam. Dia lagèe nyan dong bèk bantah. Nyoe tabantah karu. Keupayah tam, hana kutam, keupayah inoe. Lagèe nyan cit, wa cut nyan. Pakak kutu muda, kutu jak wa. Hana pada karat noh, nyoe ilap noh. Cit basa-basa ureueng si'oh nyoe. Wa dah ya. Singoh nyan na tam dah, singoh nyan na tam dah. Bèk peuleuh. Ai dah tam nyan. Mak ai mantong na ita. Oh, bèk lagèe nyan. Tanyoe peuleuh keuwajiban tanyoe. Kon masalah tam hana tam nyan, masalah peuleuh keuwajiban tanyoe di pengadilan Allah nantinya di akhirat. Maka kamoe agam nyoe ibu bapak sulit masuk ke surga Allah. Payah dibandingkan awak nyoe. Awak nyoe nyang paling mudah tamong lam kamoe. Toh kamoe peutimang desya kamoe. Toh kamoe peutimang keuwajiban kamoe lam keuluwarga. Toh kamoe peutimang pangkat dan jabatan kamoe watèe mantong udép lam donya. Mupayek-payek, meulapoh-lapoh kamoe di akhirat nyoe. Meukarat nyoe. Cuman nyang na leubeh kamoe, teukeudi awai awak nyoe tamong lam syeuruga, terpaksa kalian wanita menunggu kami suami kalian, walaupun kami lama di neraka. Nyan nyoe awai awak nyoe tamong syeuruga, kan? Terpaksa preh kamoe. Preh ka pintu. Keu lé bidadari dan dayang awak nyoe. Kiban kak, na deuh-deuh bang woe kak? Aneh. Trép rasa lôn bang kak, ha, kong beulaén, seulama meukawen ngon kak hareuem hana teubicu meusalam sigoe. Seulamat kadang. Preh. Ah, awak nyan preh. Tapi kalau kami yang masuk ke surga, kalian di neraka. Hana kamoe preh awak nyoe. Teubiet-teubiet ha bak bèe. Kamoe na para bidadari, tujoh droe saboh teumpat éh. Inan kamoe jih. Awak nyan teubiet-teubiet han ka keuh han. Nyan urusan awak nyan. Inan ma leubeh kamoe biôh. Geuh nyan. Makanya ibu-ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pimpinan dalam rumah tangga itu suami. Suami wajib memerintahkan istri untuk sholat. Wajib, walaupun dirinya tak sholat. Tanyoe lakoe hana seumayang, inong yue seumayang, aneuk yue seumayang. Seumayang kah? Mai tanyoe. Lôn laén. Teuma laén, ha? Meunyoe lôn hana seumayang, hana meusangkot kah. Meunyoe kah hana seumayang, meusangkot lôn singoh tangkurak kah, ka seumayang. Geuh nyan jih. Kita seorang mukmin, seorang muslim, walaupun kita bermaksiat, wajib kita melarang orang lain untuk maksiat. Tanyoe ureueng main judi, meunyoe na ureueng main judi sampai tanyoe, dam jih, wajib dam. Ikam, ikam main. Mai bang, bang laén. Kami minta. Pokoknya bang, kami, kami. Dadah. Dah. Tanyoe walaupun tanyoe mantong maksiat, nyang maksiat gata. Kami ambil dua. Dah. Keupeue jak tam tu? Bang dan mama. Ilôn kutam kah mangat lé lôn di akhirat singoh dua boh lé tu. Setidak singoh lé bak kutam kah. Meusangkot lôn bak buet lôn. Aséng lôn kah. Menyek-nyek tak udép kah. Lambung dah laôt dengan tu. Nyan dah ji. Kami. Tanyoe hana seumayang, na gok hana seumayang. Yue seumayang. Seumayang, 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 seumayang. Yue inong seumayang. Ha, geuh nyan. Aneuk yue seumayang, bah. Dan didik, ajarkan anak kita tentang sholat. Insya Allah, dengan demikian, istri nanti akan menjadi istri yang salehah. Anak kita pun akan menjadi anak-anak yang salehah di kemudian hari, saleh dan salehah. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen buleuen Syawal nyoe. Jadi, mari sama-sama geutanyoe menyambung tali silaturahmi tabi-tabi geutanyoe. Na nyang mupake tabi-tabi geutanyoe nyang lagèe geupeugah lé Pak Geuchik. Ini kan baru siap kita itu pileg ya. Pemilihan caleg, kemudian pemilihan macam lah gajah guda. Na nyang selisih paham, abang-abang lôn nyang caleg talu bang. Peumeu'ah laju. Péng-péng awak nyoe nyang ka icok lé awak nyoe peuidin ju keu nyan. Hana peupreh lé pulang, hana pulang lé, maté hana pulang. Peumeu'ah ju. Nyan ji. Nyan ju maté, ya Allah, Tuhanku, péng lé icok lé awak nyan. Ka lôn peuamphon donya akhirat, ya Allah, hana lôn peudesya awak nyan donya akhirat. Dah hana itôb lôn han keuh. Ka lôn peuamphon, ya Allah. Nyan dong ji. Tim-tim sukses nyang hana-hana bagi péng caleg, dapat habéh droe-droe tanyoe jak lakèe meu'ah. Lagèe nyan. Karena tintin susah kan. Jok 20 juta bagi 10. 10 juta, musam-musam, musam-musam habéh. Keunan nyan, lakèe meu'ah, meunyoe na péng pulang balek. Nyoe ibu-ibu, meunyoe na nyang le cok péng roh nyan pulang balek jeuet cit. Leubeh gèt. Hana lé teungku ka habéh, lakèe bak ayah aneuk miet. Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Ingat ya, péng 300, péng 200, péng 1 juta nyang tacok nyoe ibu bapak, kita beli beras, kita beli nyoe beli jih, dipajoh lé aneuk tanyoe, dipajoh, tapajoh tanyoe, dan nasi itu menjadi darah daging bagi kita, dan ketika itulah tubuh kita beu-o untuk ibadah kepada Allah. Pakon? Karena tumbuh dia daripada sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan demikian, kalau na péng, pulang balek, nyang hana dok-dok pulang balek. Bak awai lom, tapulang, hai lom tu bak awai lom. Bak awai keu bak awai. Ilôn tugaih lôn peugah. Setidak jih malaikat singoh na peue lôn peutanggong jaweueb, ka jeuet. Na ceuramah di Sabang ku Ismail, Ismail? Na malaikat. Di Imeulé? Na malaikat. Na teupeugah yue pulang péng calek ureueng? Na malaikat. Pakon hana pulang? Batat tungang malaikat. Selesai lom. Ilôn kon peuglah-glah droe jih. Nyang meu'en glah-glah droe jih dong. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen daripada Aidil Fitri, halal bihalal, menghalalkan kesalahan saudara kita terhadap diri kita dan tamat tatem jak lakèe haleue desya-desya tanyoe bak syedara tanyoe. Peumeu'ah desya lôn bang. Tapi ingat, kalau dosa yang berkaitan dengan harta, wajib peugah. Jak bak calek. Peuampôn desya lôn bang. Péng bang 300 nyan lôn cok. Tapi hana kutôp bang. Oh, ramé bak jok bang. Kusampôh mandum teupasok ata bang. Hana kupandang bang. Teungoh meukarat dak dia. Alhamdulillah, nyoe kali lagèe nyan ka mengaku ka kupeumeu'ah. Teungoh lagèe nyan lom. Rencana bang. Peumeu'ah desya lôn, Pak. Kaméng bapak nyang saboh umpung, Pak. Lôn tukang peusoh, Pak. Kon teukeue Pak ya, Pak. Mak kah peusoh. That-that jaroe. Habéh kacau. Sip han, Pak. Woi, nang kusambung lom berdua boh. Pak, peumeu'ah desya lôn, Pak. Jawa peumeu'ah desya lôn, Jawa. Han kupeumeu'ah. Ka jeuet hana Jawa peumeu'ah. Nyoe ka lôn mengaku. Kaméng Jawa lôn bayeue. 15 boh hana ka tinggai meusaboh. Nyang untông umpung hana lagot, Jawa. Nyang lagot umpung, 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 kupeue lam untông aja. Padum ka peubloe nyan? 15 juta. Jeuet cit, nyoe karena kah ka mengaku, tabayeue 14 juta nyoe. 1 juta diskon. Diskon mengaku. Jeuet, Jawa. Insya Allah teungoh lôn bayeue, Jawa. Hana kubayeue sigoe, Jawa, kubayeue biôh-biôh. Nyoe teutap lôn bayeue. Lôn ngieng tobat bak Allah Taala. Jawa, peuampôn desya lôn, Jawa. Nyoe ateueh na utang lôn. Maté tanyoe bang, gohlom sempat tabayeue umpama jih. Maté tanyoe gohlom sempat tabayeue. Allah nanti yang akan membayar kambing ini di akhirat. Nyoe leubeh ureueng mengaku. Allah sangat sayang kepada orang yang jantan mengakui kesalahannya. Nyoe lôn bayeue, Jawa. Tapi lagèe nyoe, Jawa, kon. Bèk Jawa peugah-peugah bak gob, bu. Bak kon pala ilôn di Imeulé, aneuk lôn inoe, inong lôn inoe, mak tuan lôn inoe, bang lôn inoe, malèe lôn, malèe syedara-syedara lôn. Nyoe ka lôn mengaku, bèk Jawa peugah-peugah bak gob, bu. Teunang, hana Jawa peugah tu. Jawa kawin cit, Jawa cit ata gob. Tenang, tenang, Jawa peugah. Man beda kah ngon Jawa, kah ka mengaku Jawa, hana Jawa mengaku. Nyan dua boh kaméng aku ada Jawa nyang kacau ado. Nyang keu Jawa peumeu'ah. Jawa nyoe pi meuijan neng cit bu. Geh nyan jih. Lakèe meu'ah. Geh nyan. Ya, minta maaf sesama kita. Sil man qata'ak. Sambung tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu, maka pahalanya lebih di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ini sambung, sambung, sambung. Nah, ureueng nyang mupaki ngon tanyoe, tanyoe tajak. Inong tanyoe salah, ipeusalah tanyoe, tanyoe lakèe meu'ah bak inong tanyoe. Nyang leubeh gèt, ka peumeu'ah bang deh, ka silap bang. Hana banduri kah meuburuk. Oh, meu'ah bang. Bagah meu'ah. Oke. Tapi biasanya agam mangat lagèe meu'ah. Hana ego. Ka jeuet lôn salah. Ada selalu silap lôn. Oke. Inong walaupun jih salah payah lakèe meu'ah. Payah jih lakèe meu'ah. Adak meulakèe meu'ah meukayèe. Oh, keu salah lôn, meu'ah desya lôn nong singoh, tak ya singoh, tak ya bèk lagèe nyan cit ngon lôn. Jih lagèe tamah. Ha kan? Ha, gitu. Jadi walaupun inong tanyoe nyang salah, tanyoe lakèe meu'ah bak inong tanyoe. Ini bukan siapa yang salah, siapa yang tidaknya. Siapa yang lebih dulu mau memperbaiki hubungan, nyoe yang lebih pahala di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ibu-ibu lagèe nyan cit. Kalau seandai desya nyang paling le tanyoe kakak, nyang keu desya ngon ureueng nyang paling toe ngon tanyoe. Meunyoe tanyoe sidroe inong malah ko nyang paling toe. Makanya lakèe meu'ah. Bèk tapreh sithon dua goe. Kadang hana trok watèe maté. Leubeh gèt lakèe meu'ah 3 minggu sigoe. Siuroe sigoe bèk cit nyèk-nyèk dah. Nanti ureueng lakèe meu'ah. Ampôn desya ayah ni. Ampôn desya ayah ni. Ampôn desya. Beureugian cit kamoe. 3 minggu sigoe. Watèe woe lakoe ngon seumayang Jumaat. Cok inan momen yang terbaik untuk kita meminta maaf. Woe seumayang Jumaat, tanyoe preh bak pintoe inan, dibuka pintoe, ka na tanyoe likot pintoe inan. Ampôn desya lôn ayah. Peumaat nyan teungoh peumulai ju. Teuntèe lakoe dan teukeujot, "Eh, pakon kah kamoe maté?" Ka kuniet meunati lôn tiep uroe Jumaat meulakèe ampôn bak tanyoe, tapeuampôn desya lôn ayah. Tanyoe agam bang, meunyoe ka item lakèe meu'ah inong lagèe nyoe bèk tamuayang. Cok ju ilèe. Nyoe momen-momen payah untuk diulang oh. Tanyoe agam kadang-kadang tinggai tamuayang. Ampôn desya lôn ayah. Aleh, ampôn, ampôn. Kupi, kupi, kata kamu. Untuk kupi, nyan cok ilèe. Ka peuampôn cit desya lôn. Ilôn kutem lakèe ampôn uroe Jumaat bak lakoe lôn Teungku watèe woe seumayang Jumaat. Tapi masalah jinoe Teungku lakoe lôn han item jak bak Jumaat. Cit nyoe. Ilôn lakoe lôn na Teungku meunyoe ka trok watèe Jumaat ka teungeut ih. Cit teugantung dong ih. Nyan pagi Teungku. Geunyoe cit. Geunyoe bak kakak jalan. Mudah. Watèe gob ka woe Jumaat cit kon teungeut. Peugah ju. Ayah hai. Ayah hai. Ah, peuampôn desya lôn. Kon teukeujot dah, ya? Pakon kah? Ya. Ka kuniet lam até, ilôn nak tulakèe meu'ah bak tanyoe tiep Jumaat, tiep-tiep gob woe Jumaat, tiep-tiep tanyoe woe Jumaat. 3 minggu sigoe, ka kuniet lam até lôn lagèe nyan. Bèk meusangkot lôn di akhirat, tengok. Nyoe teukeudi meuninggai lôn uroe Kamis 3 minggu nyang na desya lôn ngon tanyoe. Mé tanyoe hana jak Jumaat, gob ka abéh iwoe, maka ilôn peugoe tanyoe. Ampôn desya lôn. Kadang ngon nyoe sadar lakoe tanyoe kakak item jak Jumaat. Ngon nyan sadar kan. Lam até, walaupun ipet mata lam até, marit dah. Gèt that inong. Muat ukeue teungoh oh kujak. Kadang. Tiep kalon lé teungoh. Ya. Kadang ngon nyan. Tapi meunyoe lakoe tanyoe han item jak Jumaat, Teungku tayue jak Jumaat, jeuet Teungku, jeuet, tapi beuseulo cara yue. Ayah hai jak Jumaat. Tanyoe ka tuha. Oh, ka putéh. Seulama meukawen ngon lôn, asai gohlom na lôn tuh bak Jumaat na. Jak bak Jumaat, alah awak nyoe, lôn leumoh dak lôn, oh, he, sakét dak badan. Ku jak intat. Cok saluk seumpom lam rek intat lagi. Bèk awak nyoe peugah bak kamoe meudot-dot. Kamoe agam peugah tak ilak. Jak Jumaat. Ka tuha, hana malèe. Nyoe ka Jumaat ka digantung, meuiblih, meujén. Dari akai meujén trok bak ureueng, ureueng ka lagèe jén. Meunyoe lagèe nyoe cara awak nyoe peugah, kamoe beudôh. Jumaat mak kah? Tajak kah? Lagèe nyan. Jadi kamoe kon, kalau lembut cara kalian, teuadé kamoe. Nyan teuh. Tapi kalau keras kalian, payah piléh gigoe. Nyan kan kamoe agam. Kamoe hana payah-payah kamoe. Slow kalian, lebai kami. Keras kalian, tegang kamoe. Bis. Itu ya, jalin tali silaturahmi sabe-sabe geutanyoe, tameugiat sabe-sabe geutanyoe, agar kenapa? Kita bisa hidup bahagia di dunia dan di akhirat nanti. Orang memutuskan tali silaturahmi, mupake sabe-sabe tanyoe, di dunia kon udép hana mangat, trok u akhirat apalagi nantinya. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, poh 11 lewat ka ibu bapak. Jadi, sijam siteungoh hampir 2 jam lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit teupeh hati. Inoe ulôn lakée meu'ah, bri that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Ha, tameudoa biuk nyan tawoe ju na beutakarat di ka teungoh malam ka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara, wa li jaddina wa li jaddatina, li ustadzina wa li masyaikhina, wa li jiranina wa li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asaa ilaina, wa li ikhwanina wa li akhawatina, wa li jami'il muslimina wal